Hallelujah. You ready, yellow boy? Revival ci na khat le khat na kiho khawm un la, a mailam zuan ziahziah bo. Pasian phat ziahziah ding mah na. Amen. Hallelujah. Pasian phatna, itna khempeuh, lungsim kha, itna khempeuh Topa pahtawi ding mah na. A mailam ah zuan ziahziah un. Topa pina kituh ding hi hang. Amen. Hallelujah. Lungsim takpi in nong phat vua, nong zon vua leh nong mu ding uh ci Topa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Topa tuni hong ompih in. Kha Siangtho a nangmah in na phatna biakpiaknate zongin, aw tuni thugenna dingte a kipan huihna khempeuh nangman hong ompih in ci-in ah ki-apna nei ziahziah ding hi hang. Hallelujah, hallelujah, Topa. Nangmah kong zong hi Topa. Nangmah kong liansak hi. Nangmah hih munah na sem inla, Kha Siangtho nangmah in lampi hon la. Aw suahtak mi suahtakna, damlo mi na damna, ki-en mi na suahtakna, ka kolte tawlkhiasak pian ta hi. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. phat cim ngei kei. Na min hiam phat cim ngei kei. Tawntung itna nei pa, tawntung itna nei pa. Na hehpihna phatphat uh, na hehpihna phatphat uh. Nang na kilawm hi, nang na kilawm hi. Amen. sung a dam lohnate, lungsim dam lohnate hong damsak thei e. Ei, biakinn paipai, paipai mah i natnate dam lo ding. Amen. Tuni haksatna i neih leh zong tua phatna sungah tui suaksak ding hiam? I pen ka cih takpi uh te naute. Come on. I biakinn painate, oh, i phatnate mawk suaksak lo ding hiam? Come on. Hun khat lai-ah tua Pentecost ni a Kha Siangtho tung a, Kha Siangtho tung a tak ciang dam lote damna ngah ven. Tuni nang le kei a damte. Hey, say, cha, cha, hey, cha, come on. Hey, hey, hey. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 A sagih veina. Halleluiah. Amen. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A nuam in tunna zuan ding hi hang. Praise God, praise God, amen, halleluiah. Jesu hoih lua hi, amen, halleluiah. A nuam thei pen tunna i zuan ding a, tuni tak speaker nih nei ding hang a, a u zaw i ci ding a, Reverend Pu Sanga, hei, pulpit luah turin Isua hmingin ka ko che. Pulpit hong luah to dingin a, Pu Sang Thanga, Jesu min tawh khutbetna tawh muak ziahziah phot ni le pulpit hong luah to hen la. Tuni in ah meiset ding sak le khang pan maithak zong honkhat om hi hang. Pawlpi tuamtuam pan, local tuamtuam panin zong sia zahtakte, Khazih sungah unau sanggamte honkhat i muh a nakpi takin i lungdam hi. A masa penpen in ah thudang pai lo in ah first speaker introduce nak ka nei dih a, tua ciang speaker sam pah ding hi hang. Ka mong letsak ding Reverend Cin Thon Thang hi ding a, tua ka introduce ding pen kua hiam cih leh Reverend Lal Rin Sanga hi in ah, amah pen Pasian in a lamdang takah hong zatsak mahmah, North East India UPC ah General Superintendent kum tampi tak a sem ahih banah, district sung mahmah ah zong ama i service Pasian na a sep zawh, full time na a sep zawh district le General Superintendent a sep a kigawmna kum 40 val bang Pasian hong zatsak hi in ah, ama tungtawn in ah na lianpi Topan a mi siangthote khamangthang pawlpi sungah a mi siangtho hong behlap in ah, pawlpi leadership role ah zong ama tungtawnin thuaksa tampi tak Topan hong zawhpih khat hi a, tua khit tak ciangin ah Mizo Kohhran hruaitute committee a cihna ah General Secretary a sep zawh kum 26 a cing ta hi. Tutung in ah US hong paina vuah a diakdiak in ah khamtung gam ah buaina nasia takin ah unau sung nam khat le nam khat buaina a omna sungah a diakdiak in ah CC le Chin Brothers kikal ah kilemna ding palai lianpi sabuai hong phahsak in ah, tutung zong na lianpi hong sepsak uh a, i gam sunga ding u le naute ding bek tham lo in ah, a hunte uh kigak mahmah in ah December kha ni 8 ni in ah, Washington DC panin ah India a ciah kik, hong ciahsan kik ding hi in ah, ei pawlpi, i pawlpi ah tuni tak tusun, ci phot ni, tusun in ah leadership role, leadership skill le failure, a kile conflict, makai siamna le makaite'n haksatna i tuah theih zel cih seminar thusinsakna nasia takin hong pia in ah, kihampha mahmah, kihampha mahmah in ah, live stream pawlpi i live ah zong kikha in offline pan zong ki-en thei ding a, a tuni in ama tungtawn in a Pasian thu i ngai masa ding a, short speaker hi lo hi, first speaker hi. Revival service ahih manin ah hun bang hun a man ding cih peuhmah pen lungsim ah koih lo ding hi hang. Taikhuah val omna val ding a, thu ngai in ah Pasian min phat in ah, dentak ciang ah Pasian min phatna la sa ding zong hon khat i nei a, tua ahih manin ah, a Mizo pau in zong ka sam nawn tuan kei ding a, hiah ka mong letsak ding, Siapa, Sia Thang tawh ahi zongin ah, Pu Lal Rin Sanga, kan zingah rawngbawl tura tiangah Lalpan min thlen hi kan lawm em em in, chuan hei hun tam hi kan nei tawh lo va, zanin chauh a ni mai dawn a, ani nen chuan zing chiangin ah hiah Shalom UPC ah aman speaker hong sem ding hi a, tua ciangin ah i zin mangte zing chiang kikhen ding hi in ah, tua ahih manin ah amah tawh bang tuni tak a tawpna ding hong hi pianphial mai ahih manin in, nasia takin Topan a lamdang tak hong zatsak ding hi. I vekin khatvei ding tawh kik ding ne guai, hehpihna tawh. Pu Lal Rin Sanga le kan kam ṭawnglettu Pu Ton Thang, Isua Krista hmingin kan sawm a ni, khut lo beng ang, khut bengna tawh muak ziahziah nei le. Rilru inhawng takin, short speaker i ni miah lo a nia, first speaker i nia. Jesu min tawh amaute hun a pia hi ding hi hang. Tu in a cih tak ciangin a tu thei ding hi hang. Lal Isua fakin om rawh se. Topa Jesu phatin om ta hen. Awle, i thu ang u le. Awle, a nuam in tuni. Zanin ah in zingah hun ṭha deuh mai ka han nei leh thei hi ka lawm hle a. Tuni takin ah note tawh hun manpha i ngah khop theih manin ah ka lungdamna lian mahmah hi. Nikum hmasa 2023 ah khan. Nikum 2023 kum in ah. He laiah hian hun hlimawm tak kan lo hmang ho tawh a. Hih lai-ah hun manpha hun nuam i zang khawm khin a. Kan pastor te leh kan upa te, kohhran mipui ten min lo dawnsawn danah te khan kan nun a hlim a, kan lawm a. I pastor te le i upate le mipite i welcome-na zong nakpi takin ah ka mai uh tai mahmah hi. Kan haw dawn zana zing dar 3 vel thleng kan han inkawm ho te kha thinlungah hian a cham reng a, nuam kan ti a ni. Ka ciah ding nizan uh zingsang nai 3 tan bang ho cim lo in ah ka kholhkhopnate uh ka mangngilh thei kei. Tun hunah hun remchang ṭha tak mai Pathianin min han siamsak leh a. Tu in ah hun manpha Topan hong bawlphatsak kik in ah. Zinga thusawi thei a hun ṭha Lalpa Pathianin min siamsak leh avangin lawmthu ka sawi a. Note lakah Pasian thu tangko thei dingin ah hun pha hong piak kik manin ah ka lungdamna kong pulak kik hi. Tin, kan pastor te leh kan hotute, kan kohhran hruaitu zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi a. Tua ciangin ah pastor te le upa makaite le department makaite te zong a tuam in ah lungdam thu kong pulak nuam hi. Kohhran mipuite, in zavaiin duhsakna Lal Isua hmingin ka hlan che u a ni. Pawlpi mipite tungah deihsakna thupha Jesu min tawh kong pia hi. Hei, kan hunte a kal chak a, thlarau lam. I hunte nawh paipian ahih manin ah. Thlarau lam malsawmna tam tak nen hun kan hmang ho hi a hlimawm ka ti a. Khalam thupha nopsakna tampi tak i ngah khin zo a. He kohhran hi kohhran nung tak kan ni a. Hih pawlpi pen pawlpi nungta ahi hi. Kan lo kal apianga revival nung kan chen thei reng hian min ti lawm a ka. Kong pai simin ah revival nopsakna in ah ngoplum den in ah ka angtang mahmah uh hi. Ka thla ti muang em em bawk a ni. Kha muang mahmah hi. He kohhran hi thlarau kohhran kan ni a. Hih pawlpi pen kha tawh a kioplum, kha tawh a kimakaih pawlpi ahi hi. Thuthlung Thar kohhran lo ding chhuak kha Thlarau Thianghlimin a din kohhran a ni. Thukhun Thak upna hong piangkhia pen Kha Siangtho in a lamlah pawlpi ahi hi. Le hei zanin ah ṭawnglettu tur ṭha deuh mai Pastor Tonthanga kan nei a, hmanah khan min lehsak tawh a, ka lawm hle a. Hai le tuni takin ah kam lehsak ding Pastor Tonthang ka nei a, khatvei zong hong lehsak khin in ah ka nuam mahmah hi. Zanin ah tianga ṭawng min lehsak leh tur hi a chungah pawh ka lawm a ni. Tuni takin ah kam hong lehsak kik ding manin ah amah tawh zong ka lung a dam hi. Pathian thu ka thinlungah sawi duh tam tak a awm a. Pasian thu ka lungsim tawngah pulak nop tampi tak hong kilo hi. Chung zingah chuan he kohhran kan nihna tak tak tur leh kan rawngbawlna atana thil pawimawh thlarau chungchang sawi ka duh a ni. Tuate sungah hih pawlpi a kilam nading le kha nopsakna thu ka pulak nuam hi. Kan Bible chang thu han chhiar duh chu. I Lai Siangtho i sim ding thu in ah. Korin thawn hnih bung 3 chang 5 leh chang 6 thu kha ni. Korin nihna a lian 3 a neu 5 pan neu 6. Min lo siarsak nghal mai se langin. Ken ong sim pah ding hing. Hih bang sepzawhna dingin kote in siamna nei ung a ci hi loin, sepzawhna ding siamna pen Pasian hong piak ahi hi. Thuciamna thak nasem thei dingin kote tungah siamna a hong pia hi. Tua hong piakna pen lai-ah a kigelh thukham tawh hi loin Kha Siangtho tawh ahi hi. Bang hang hiam cihleh lai-a kigelh thukham in sihna piangsak a, ahi zongin Kha Siangtho in nuntakna a piangsak hi. He thu sawitu hi Apostol Paul a ni a. Hih thu a gen in ah Apostolic Paul ahi hi. Apostol Paul a chu Thuthlung Thar rawngbawltute zinga langsar ber leh Bible-a lehkhathawn ziak tam bertu hi a ni a, Thuthlung Tharah chuan. Hih Apostol Paul i cih pen Thukhun Thak a Pasian thu nakpi tak tangko a gelhkhia pa zong ahi hi. Ani chu sakhaw mi a ni a. Amah pen biakna mi ngiat hi in ah. Theologian ropui tak a ni bawk a. Theologian pilna tawh zong a kop khat ahi hi. Sakhua tana mi thahnem ngai em em a ni. Biakpiakna dingin ah a phatuam ngai mahmah mi ahi hi. Sakhua a biak thin, Juda sakhua tana thahnem ngaih lutuk avanga Isua Krista tiduhdahtu a ni a. Biakna thupisak in ah Judah biakpiakna a thupisakna hangin zong bawlsiatna tampi tak a thuak pa ahi hi. Chutiang khawpa Pathian a biak thin Jehovah tana thahnem ngai thin chu nimahsela. Tua zah khop in ah Pasian na dingin ah nakpi takin ah angzah in ah a kipia khat ahih hangin. Lal Isua Krista nena intawh a Thlarau Thianghlimin an chenchilh meuh chuan. Topa Jesu tawh kituak in ah Kha in amah a tuam tak ciangin. Sakhua tana thahnem a lo ngaihnate. Pawlpi le biakpiakna dingin ah a phatuam ngaihnate. Theologian a nihna zawng zawngte chu. Theologian pilna tawh a kop ahihna khempeuhte. A ngai ropui ber ta lo va. Tuate thupi pen in hong koih nawn loin. A ngai ropui ber zawk chu. A thupisak pen in. Thuthlung Thar rawngbawltu tura tlintirtu Lalpa Pathian. Thukhun Thak a Pasian na sem dingah tua a zahtakna. A Thlarau Thianghlim a chhungkhattu chu chawisang ta zawk a ni. A Kha Siangtho tawh a oplum Topa pen liansak pen hi. Tun hunah pawh hian Thuthlung Tharah. Tu hun in zong. Kan mamawh ber chu. I kisap pen in. Chanchin Tha famkim puang darh tura min kotu Lal Isua Krista hian thu min pek chu. Hih lungdamna thubucing tangko dia Topa in hong piak thu ahi a. Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah Chanchin Tha hril ro tih hi ni. Leitung khempeuh pai la, bawlna khempeuh amah tangthu tangko un. Amaherawhchu chu Chanchin Tha hril tur chuan. Ahi hangin ah tua lungdamna thu a tangko dingin. Thlarau Thianghlim neih phawt a ngai. Kha Siangtho tawh kidim kul hi. Kan ramah hian kohhran an tam khawp mai a. I gama pawlpi kitam mahmah a. He USA ngei pawh hian kohhran chi hrang kan tam hle a ni. Hih USA zong pawlpi tuamtuam kitam mahmah hi. Tunlai hunah phei chuan. Tu hun laitakin zong. Theology zirna lamah te kan intlansiak nasa em em a. Theology pilna lam zong tai kidem in ah kihahkat mahmah hi. Nimahselangin a pawimawh ber chu. Ahi hangin ah a thupi penpen in. Chanchin Tha famkim min buatsaihsaktu Lal Isua Krista Thlarau Thianghlim neih hi ni. Lungdamna bucing hong buatsaihsak hong piapa tua Topa zahtakna ahi hi. Mi tam takin Thlarau Thianghlim neih awmzia an hre thin lo a. Mi tampi in ah Kha Siangtho neih a kilamdan zia teltel zo lo hi. Thlarau Thianghlim chu enge ni tih te kha hrilhfiah ngai thin. Kha Siangtho in bang hiam cih leh hilhtel ding hong kisam zel hi. Mi thenkhat chuan Thlarau Thianghlim hi Pathian pakhata minung pathumna maw an ti thin a. Mi pawlkhat in Kha Siangtho pen thum kigawm Pasian zong a sa om hi. Amaherawhchu. Ahi hangin. Thlarau Thianghlim hi. Kha Siangtho pen. Pathian pakhata minung pathum zingah a minung pathumna ni lovin. Pasian khat sungah thum a mi, a thumna Pasian zong hi loin. Pathian pakhat mihring zinga rawn inlanchhuahna, a inpuanchhuahna pakhat mai a ni a. Pasian khat hi in ah mihingte lakah hong kipholakna khat mah ahi hi. Pathian chu Thlarau a ni a. Pasian pen Kha hi a. Pathian chu thianghlim a ni bawk a. Pasian pen a siangtho ahi hi a. Chuvangin Thlarau Thianghlim kan tih hian Pathian nihna a sawi chiang em em a ni. Tua ahih manin ah Kha Siangtho i cih ciangin ah Pasian hihna gentel mahmah hi. Chu Pathian Thlarau Thianghlim chu nei turin Lal Isua Kristan a zirtirte chu a duh a. Tua Pasian Kha Siangtho ngah dingin ah a nungzuite Topa in nakpi takin a deih hi. Thihna hneha thawhleh hnuah pawh khan. Sihna zo in a thawhkik khit in zong. An hnena rawn inlar apiangin Thlarau Thianghlim nei rawh u a ti thin a ni. A nungzuite tungah a kilak simin ah Kha Siangtho tawh na kidim un ci den hi. Thlarau Thianghlim nei rawh u. Kha Siangtho tawh kidim un. Tu sual pawhin ngaihdam chuan ngaihdam a ni ang a. Mawhna na nei vua leh zong mawhna kimaisak ding a. In ngaihdam loh chuan ngaihdam a ni lovang a ti a. Na maisak kei uh leh no zong kimaisak lo ding ci hi. Thlarau Thianghlim neitute hnenah chuan sual ngaihdam theihna thupek Lalpan a pe a nih chu. Kha Siangtho a neite tungah mawhmaisakna gupna Topan pia hi. Chuvangin zaniah pawh hian Thlarau Thianghlim neitute kan han pungkhawm hi va lawmawm em tiraw u. Tuni takin ah Kha Siangtho a nei teng, ei teng i kholhkhop pen bangzah takin thupi ahi hiam? Tichuan Pathian Thlarau Thianghlim hi Lal Isua Kristan a rawngbawltu turte tanah chuan a neih hi a tul a ti em em a. Tua hi in ah Pasian Kha Siangtho in Topan a mite a nasem ta dingin ah thupi penpen a koih ahi hi. Thlarau Thianghlim an neih hma chu Chanchin Tha hrilh pawh a phal lo. Kha Siangtho tawh a kidim ma-in ah lungdamna thu gen ding zong phal lo hi. Van a lawnsan dawnah, thihna hneha thawhleh hnua van a lawnsan dawnah pawh khan. Van a kah dingin ah, sihna zo in ah van a kah dingin zong. Chunglam ata thiltihtheihna an thuam hma loh cheu chuan. Tunglam vangliatna tawh na kidim ma un. Jerusalem khua hi lo kalsan reng reng suh u. Jerusalem khua paisan peuhmah kei un. Pa thiltiam lo thleng tur ka sawi in hriat kha lo nghak rawh u, a ti a ni. Pa thuciam vangliatna na ngak un ci hi. Ni rei lo tein Thlarau Thianghlimin baptisma in chang ang. A sawt lo khat in ah Kha Siangtho baptaihna na ngah ding uh hi. Thlarau Thianghlim in chunga lo thlen hunah chuan thiltihtheihna in la nei ang a. Kha Siangtho note tung tun ciangin ah vangliatna tawh na kidim ding uh a. Jerusalem khua te. Jerusalem khua pan. Judai leh Samari ram khaw tinah. Judah, Samaria gam tan. Kawlkil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang a ti a. Leikiu liu dongin ah ka teci pangte na hi ding uh hi. Chuvangin Lal Isua Kristan a zirtirte chu Thlarau Thianghlim an neih hma chu Chanchin Tha hril tura kalchhuah mai a phal lo. Tua ahih manin ah Topa Jesu in a nungzuite Kha Siangtho tawh a kidim matengin ah kuankhiat ding phal nai lo hi. Chanchin Tha Lal Isua Kristan a pek khawvel chhandamna tur chu Thlarau Thianghlim neitute hril turin Lal Isuan a ti a nih chu. Lungdamna thu Topa Jesu in a piak, leitung thute a zo dingin ah tua vangliatna a piak ahi hi. Chuvangin kohhran a lo din a, Pentecost ni aṭanga Chanchin Ṭha an hril darh tura pawh kha, Pentecost nia Thlarau Thianghlim a lo thlen hnuah chauh Thlarau changtuten an hril ṭan ta a ni. Tua ahih manin ah pawlpi hong din tak ciang Pentecost in ah Kha Siangtho hong dim panin ah amaute in ah Pasian nasep lungdamna thu tangko hong kipanpan uh hi. Chu Thlarau Thianghlim chu. Tua Kha Siangtho in. Rawngbawltute rawngbawl tura, thuthlung thar rawngbawltu tura tlintirtu a ni a. Lungdamna thu, a thak lungdamna thu a tangko dingin teci ahi hi. Chuvangin Apostol Paula pawhin. Tua ahih manin ah Apostol sawltak Paul in. Theologian ropui tak lo ni tawh mah sela. Theologian mipil mi khat ahi hangin. Lalpa Thlarau a chhun kha a nih hma chuan thuthlung thar rawngbawltu a ni thei lo va. Topa Kha Siangtho tawh a kidim ma-in ah thukhun thak lungdamna thu tangko pa zong hi zo nai lo hi. Lal Isua Krista nen Damaska dai an tawh chiah khan. Topa Jesu tawh Damaska khua hong kitun tuah tak ciangin. Pathian nihna hmu chiang a Isua Krista hi tunge a nih tih a hre chiang ta a. Pasian hihna hong tel in ah Pasian kua hiam cih pen hong tel ta hi. Chutah veleh chuan Lal Isua Krista kha a lo tihduhdah ṭhin Juda sakhua a ṭhahnem ngaih avanga kha Lal Isua zuitute tiduhdah ṭhintu khan. Tua lai mun panin ah Topa Jesu mahmah a bawlsia pa, a nungzuite zong a bawlsia pa ahihna hong kiphawk hi. A huat ber Lal Isua Krista leh a zuitute tihduhdah ṭhina kha. A muhdah penpen Topa Jesu leh a nungzuite a bawlsiat hun laite. Thil dik lo a ni tih a hriat chuan theihna tur atan. A dik lo hi, a man lo hi cih a phawk theih theih nadingin. A hnenah Lal Isua Krista rawn inlar ta. Ama kiangah Topa Jesu hong kipolak ta. Lalpa, tunge i nih, tiin a zawt ta a ni. Topa aw, kua na hi hiam, ci-in a hong dong hi. A hnena rawn inlar Isua. Ama tungah a kilak Topa Jesu. Thuthlung hluia a biak ṭhin Jehova chuan. A tawntungah a biak Jehova Pasian in. I tihduhdah Isua hi ka ni, a rawn ti ta a. Na hong bawlsiat Topa Jesu ka hi, ci hi. Chutah veleh chuan. Tua khit tak ciangin. A Lalpa, Adonai tunge i nih tih a zawh. A Lalpa Jehova khan, i tihduhdah Isua hi ka ni, an tih tak hnuah chuan. Ka Topa aw, Adonai kua na hiam, na hong bawlsiat Topa Jesu ka hi, ci-in a hong pulak hi. Isua Krista ngei kha Pathian Jehova, Judate Pathian kha a ni tih a hre chiang ta a. Topa Jesu, Jehova Pasian, Judate Pasian ahihna hong tel ta hi. Pathian bawi, Jehova bawi inti ṭhin khan. Pasian sila, Jehova bawi a kici mipa in. Pathian bawi, Jehova bawi inti tawh lovin, Krista bawi, Isua Krista bawi a inti ta a nih chu. Pasian bawi, Pasian sila kici tawh loin, Topa Jesu sila ka hi ci-in hong kigen ta hi. Engvang nge kan tih chuan. Bang hang hiam i cih leh. Isua Krista ngei kha. Topa Jesu kua na hi na. Abrahama Pathian. Abraham a Pasian. Isaac a Pathian. Isaac Pasian. Jakob a Pathian. Jakob Pasian. Israelte Pathian kha a ni tih a hre chiang ta a. Israelte Pasian hihna thu nakpi tak hong tel ta hi. Chuvangin Isua Krista bak chawisanna nei thei tawh lo a nih chu. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen taisan zo nawn lo hi. Miin Lal Isua Krista hi an hriat chian chiah chuan a aia chawisan zawk an nei thei ngai lo a nih. Miin Pasian thu thuk zaw in a tel nak leh kan zaw leh sang zaw in a pahtawi ding nakpi takin a lawm mahmah hi. Chu Isua Krista nihna chu thlarau aṭang lo chuan hmuh chian theih a ni lo. Tua Jesu hihna pen kha sung pan lo buan ah kitel muh zo lo hi. Thlarau Thianghlim aṭang chauh lo chuan tuman Lal Isua Krista hi Lalpa a ni an ti thei lo a nih. Kha Siangtho pan lo leh kuamah in Topa Jesu pen Jesu Pasian hi ci-in gen thei lo hi. Thlarauvin kan mit a tih var avangin vawiin ah pawh hian Kha Siangtho in i mit hong keusak, i mit hong vaksak ahih manin tuni takin zong Lal Isua Krista hi Pathian a ni kan lo ti thei ta a nih hi. Topa Jesu pen Jesu Pasian hi a ci thei ta i hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa Jesu phatin om ta hen. Lal Isua Krista chu kan chhandamtu a ni a. Topa Jesu pen i gumpa leh honkhiapa hi a. Amah ngei chu Thuthlung Thar rawngbawltu a min tlintirtu. Amah ngiat mah in ah eite lungdamna thu tangko ding hong sawlpa ahi hi. Amah ngei chu vankhua leh tui nihna chanvo min chantirtu. Amah ngiat in vankhua leh tui a tang thei ding a hong bawlpa ahi hi. Ama thlarau ngei chu Pathian fa ni tura min buatsaihtu chu lo ni ta. Amah Kha Siangtho Pasian ta i ngaih ding a eite hong sampa ahi hi. Chuvangin roluahna thuthlung Isua Krista vangin kan lo nei ta a nih hi. Tua ahih manin ah gamluah ta vankhua leh tuite hi hi. Chuvangin zanin ah pawh hian Tuni takin ah nakpi takin ah kan zingah Lal Isua Krista thlarauvin a lo cheng a. Eite sungah Kha Siangtho nakpi takin ah hong khawl in ah. Chu thlarau avang chuan Tua Kha Siangtho hangin Lal Isua hi Abba, ka Pa tiin kan au ṭhin a nih hi mawle. Topa Jesu pen Pa aw, Pa ci-in hopih a. Chuvangin Lal Isua Krista thlarau kan hnena chen avangin a hming chu fakin awm rawh se. Tua ahih manin ah Jesu Kha Siangtho eite lakah hong kihel ahih manin ah a min siangtho phatin om ta hen. Thlarau Thianghlim kan tih hi. Kha Siangtho i cih in Pathian thlarau chu a ni a. Pasian Kha Siangtho hi a. Pathian thlarau chu pakhat chauh a awm a. Pasian Kha Siangtho ahih leh khat bek om a. Thlarau Thianghlim bak hi. Kha Siangtho hi pa in. Pathian thlarau dang a awm chuang lo. Pasian Kha Siangtho a dang om tuan lo hi. He Pathian thlarau ngei a hi. Hih Pasian Kha Siangtho ngiat in. Lal Isua Krista thlarau chu a ni a. Topa Jesu Kha Siangtho hi a. Kan zinga thlarau a min rawn chenchilhtu ngei pawh hi Lal Isua Krista thlarau a ni a. Eite tulaitak a Kha a hong ompih pen Jesu Kha Siangtho mah ahi hi. Chuvangin Isua Krista thlarau neitu zawng zawngte hi Lalpa thlarau neitu, Lalpa mite kan ni. Tua ahih manin Jesu Kha Siangtho nei khempeuh pen Topa Kha Siangtho, Topa mite hi hi. Tu pawh Krista thlarau nei lo chu ama mi an ni lo. Kuapeuh in ah Jesu Kha Siangtho neih kei leh Pasian ta hi lo hi. Isua Krista thlarau kan neih a pawimawhna chhan chu Jesu Kha Siangtho i neihna, i neih ding a kisapna hangin vanram kai tur kan nih min hriattirtu a ni. Vangam a tung ding cih hong kitheisak Kha Siangtho ahi hi. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fa kan ni tih min hriattir ṭhin Paula chuan. Tua Kha Siangtho ngiat in ah Kha pan a a suak ta ka hi cih pen thu zaw in hong telsak hi. Chu thlarau chu i nei ve tak tak tawh em? Tua Kha Siangtho na nei takpi mah hiam? Kan hlim a kan lawm lai a, lai ten Lalpa thlarau nei lo hian lo awm thei a nia. I hlim in ah i lung a dam laitakin ah Kha Siangtho i nei kei kha hiam? Chhandamna famkim kan chan theihna tur atan. Gupna bucing i ngah theihna dingin. Chanchin Ṭha famkim zawm a. Lungdamna thu bucing umin. Lalpa Isua hminga sual ngaihdamnain baptisma kan chan a. Topa Jesu tawh, Topa Jesu min tawh mawhmaina dingin a kituiphum a. Thlarauvin a ṭawngtir ang zela ṭawng hriat loa ṭawng theihna telin. Kha Siangtho in a pausak bangin a kamtuam pauna tawh pau in. Thlarau baptisma kan chan a ngai a ni. Kha Siangtho baptaihna i ngah kul hi. Chu chu United Pentecostal Church International in a kan fundamental doctrine a ni. Tua ahih manin ah United Pentecostal fundamental doctrine ahi hi. Pathian kohhran hote kan inkaihhruaina ah hian. Pasian pawlpite i kipawlkhopna ah. Kohhran member tam ringawt hi kan tum a ni lo va. Pawlpi member tam meimai i tup bek hi lo hi. Lalpa hnena tam tak hruai thlen hi kan tum ber zawk a ni. Topa kiang tampi tak i tutpih ding lunggulhna ahi hi. Chu Thlarau Thianghlim nei tur chuan kohhran tin hian ṭan kan lak reng a ngai a. Tua Kha Siangtho tha mah tawh pan la khawm in ah. Chhungkuain ṭan kan lak a ngai a. Innkuan in a pan la in ah. Keimahni mimal theuhah pawh kan nei tawh em tih inchian ila. I mimal pan zong nakpi takin i nei mah hiam ci-in ah kisittel in. Chu Thlarau Thianghlim chang tur chuan theihtawp i chhuah tlang teh ang u khai. Tua Kha Siangtho a nei a tang dingin ah hanciam mahmah ding hi hang. Chu Thlarau Thianghlim kan neih theihna tur atana chuan tih tur ṭul hrang hrang kan nei awm e. Tua Kha Siangtho neih theihna dingin ah a kisam i sep ding tuamtuam om ding hi. Pakhatna chuan thlarau a tuihalna kan mamawh a ni. Nambat khatna, kha dangtakna i neih kul hi. He kohhran hi chu thlarauah kan rilṭamin kan tuihal ṭhin a, kan dil a. Hih pawlpi na hih leh kha dangtakna nen ah lunggulhna tawh kidim hi hang. Thlarau malsawmna pawh kan dawng ṭhin niin ka hria. Kha thupha zong nakpi takin ah i ngah hi. Kohhran ṭhenkhatah chuan Pawlpi dang tuamtuam ah thlarau lam malsawmna hmuh tur a vang em em. Kha thupha muh ding tawm mahmah hi. Tunlai khawvelah hian kohhran tam tak an tlahniam mek a. Tulai leitung huih nundan ah Thlarau Thianghlim lal lohna kohhran chu an tlahniam tial tial a. Kha Siangtho a let pen lohna mun pen niam semsem a. An tawpna chu ral mai te a ni ṭhin. A tawpna beina zong hi mai hi. Thlarau kohhran erawh chu a pung zel a. Kha tawh kilam pawlpi ahih leh khangto zel a. Apostolte rawngbawlna hlawhtlin em em chhan pawh kha. Apostolte lawhcinna a bulpi in zong Thlarau Thianghlim thiltihtheihna nen rawng an bawl ṭhin vang a ni. Kha Siangtho nasepna tawh Pasian thu a genna leh a tangkona hang ahi hi. Thil zir miten an zir dan chuan. Tuni-in ah a sin mite a sin danin ah. Tunlai khawvela Kristian tam takte hi an tlahniam mek a. Tulai leitungah Khristian tapidawte niam lam manaw in ah pai hi. Chutih lai chuan thlarau kohhran ho erawh chuan pung zel a. Ahi hang tua kawmkal ah kha tawh a kilam pawlpi bek khangto zel a. Tunah chuan Pentecostal lam kohhran ho hi khawvela Kristian 29% ai tam zawk an lo ni ta a ni. Tuna hi leh Pentecostal pawlpi pen leitungah za leh 100 zela 29 aia tam hi Kristian. 29% sangah a tam zaw zel ihi hi. Aw. Khawvela kohhran zawng zawng belhkhawm a, 100 zela 29 leh point 10 ai tam mah hi Pentecostal lam kohhran kan ni ta. Leitung pawlpi gawmkhawm 129 leh a percent in ah Pentecostal pawlpi kihi zel hi. Hetiang zel an kal chuan kum 50 dang a lo kal leh chuan khawvela kohhran tam ber chu Pentecostal lam kohhran a ni ang tia zir chhuak pawl te pawh an awm a ni. Hih bangah i pai zel leh tu zawh kum 50 ciangin ah Pentecost pawlpi a tam pen kihi ding hi ci-in ah ki-um hi. A chhan chu a hangin Thlarau Thianghlim tel lo chuan kohhran a hlawhchham a. Kha Siangtho tel lohna ah pawlpi hoih thep hi. Rawngbawltute pawh an hlawhchham ṭhin a ni. He Pasian nasemte zong hoih thep hi. Chuvangin hei kohhran hi kan ṭhan zel theihna tur leh kohhran nung kan nih zel theih nan Lalpa Thlarauin min chelchilh reng rawh se. Tua ahih manin hih pawlpi khantoh theih dingin ah Topa Kha in ah hong oplum tawntung ta hen. Thlarau harhna kan neih reng theihna tur atan tawite ka sawi tel duh chu hei hi a ni a. Kha Siangtho khanlawhna tawh i kidim theih dingin ah a tomin ah ka gen nop om hi. Hei ti hian revival kan han nei ta a, inkhawm kan ṭha khawp mai, ka lawm khawp mai. Tu-in ah kha lam revival hizah takin ah i nei a, biakpiakna pia mi zong tampi tak i nei hi. Inkhawm i uar zel ang u. Kikhop pen hanciam ding hi hang. Inkhawm kan uar lo va, kan tlat darh chuan Pathian Thlarau a chhun khahna neih te a har ṭhin a ni. Kikhop pen hahkat lo a i om a leh Pasian biakpiakna kha nopsakna i ngah ding pen haksa mahmah hi. Han zai hlim te leh rau taka han zai te hi kan tam fe lo chuan a har ṭhin a. Lasak khop zong i pawlcin pian kei leh hanciamciam hang baih tuan lo hi. Tlemte mai-ah biakinn a han inkhawm a han zai chu zai tui te har em em a ni. Mi tawmno khat in ah la deihtak i sak pen, aw, tuni gual nuam tak hi i cih ding pen haksa mahmah hi. Kan hlim hla kha in thang leh teng han ti ringawt ṭhin mai la. I gual nop la ang tel dih ve uh a i cih zel hang. Tlemte tan chuan a hlim vak thei lo. A tawmta dingin ah lawp taktak ding hong baih tuan lo hi. Chuvangin Lalpa inn a kalkhawm hi uar ang u khai. Tua ahih manin ah Topa inn ah paikhop ding pen hanciam pha ni. Kan han kalkhawm a nasa tak mai thlarau lampang tlar kan han tlan ṭhin hian Lalpa Thlarau kan hnenah a cheng ṭhin a. Kha lam thungetna tawh kha thupha mah nakpi takin ah lunggulh ding hi hang. Chu chuan hlimna leh lawmna min siamsak a, Lalpa lawmna thar zel min siamsak ṭhin. Tua in ah lungdamna bucing a kui tung hong bawlsak tawntung hi. Tin, tu-in Pathian faka lam hi thil pawimawh deuh mai a ni a. Pasian phat a lam i cih pen a poimawh mahmah ahi hi. Pentecostal worship chu Thlarau a Pathian chibai bukna hi a ni a. Pentecostal worship i cihna kha tawh Topa mai-ah khukdinna ahi hi. Pathian chu Thlarau a ni a. Pasian in kha ahi a. A chibai buktuten amah a biate in Thlarau leh tihtakzetin chibai an buk tur a ni. Lungsim le kha takpi tawh amah pen bia ding uh hi. Kan Pathian hi Thlarau a ni. I Pasian pen Kha Siangtho ahi hi. A kohhrante pawh hi Thlarau kohhran kan ni. Hih a pawlpi zong Kha Siangtho pawlpi ahi hi. Chuvangin kan Pathian chu Thlarau a nih avangin Thlarau bawka chibai kan buk a ngai. Tua ahih manin Pasian pen kha ahih manin ah kha mah tawh ama mai-ah khukdin ding hi hang. Mihring chibai buk tur chuan mihring bawkin kan buk a ngai a ni. Mihring in ah a biak dingin ah mihing mah kisam zel hi. Kan Pathian chu Thlarau a nih avangin i Pasian ahih leh Kha Siangtho ahih manin Thlarau leh thutaka chibai kan buk a ngai a ni. Kha Siangtho le cihtakna tawh ama mai-ah i kun ciang. Zaninah pawh hian tuni takin zong Thlarauin chibai kan han buk a, kan han lim lam te kha va nuam teh. Kha tawh amah i biak ciangin ah kilim in ah kilungdam mahmah hi. Lam mi Pentecost mite zingah chuan kan ni a, kan lam ṭhin tiraw u. Lam mi Pentecostal Zion tate i hi a, i lam zel hi. Ṭhenkhat chuan Lam mite nunzia hi an hrethiam ṭhin lo. Mi pawlkhat ten ah Lam mite i nuntakzia sungtawng pen tel zo lo hi. Ani chu lam reng mai, vei a nei lo a niang, a rilru a thawveng em mai te pawh an ti a ni mai thei. Amah bel lam zelin a veina taktak nei kei, a lungsim suakta pong hi ci-in ah. Thil vel i neih loh leh engthawl avang ringawta lamtu ni se tuman lam peih lo ang. Vei nei tuan lo a suahtakna holhol tawh a lam ding leh kuamah a lam lo ding hi. Lam lam ṭhin mite pawh hian phurrit an nei ve tho a. A lamlam ten zong van khikno khat zong na nei veve hi. Rilru hahna te pawh an nei ve tho a. Lungsim tawlna zong na nei veve hi. A chang chuan rilru a lungngaihna te pawh an nei ve tho a. Khat veivei lungsim tawlna zong na nei thei hi. Chuti chung chung chuan an lungngaihna leh khawvel thil lam hian in delh beh tir duh lo va. Tua ahih hangin ah lungkhamna leh lunggimna leitung kizosak nuam loin. An chunga Lalpa ṭhatzia te an ngaihtuah a. Ama tungah Topa hoihnate lungngai in. Lalpa Pathian ropuizia te an ngaihtuah a. Topa Pasian thupihnate nakpi takin a lungngai in. Aw, Lalpa faka lam lo thei ka ni lo an ti, an lam mai ṭhin a ni. Aw, Topa phat a lam lo thei lo ka hi kei ci-in a lam ahi hi. Halleluiah, halleluiah. Kan Pathian ropuizia hi ngaihtuah ila. I Pasian a min tungnung leh a thupi penpen ahi hi. Amah fak leh chawimawi turin lam teh ang u khai. Amah phat leh pahtawi dingin khatvei lam pha kik dih ni. Lalpa fak tur, a fak lo tur khawpa ropui zawk leh inngaih a chapo tur tumah kan awm lo. Topa phat lo thei lo a eite in ah a kihuangsak ding kuamah i om kei hi. Israel lal ropui Lal Davida pawh khan. Israel gamah David kumpipa in. Lal ropui tak ni mah sela. Kumpi manglian thupi mahmah hi hangin. Lalpa hmaah chuan lam awm reng ka ni a ti mai ni. Topa mah lam lo ding ka hi thei kei hi ci-in a ngaihsut hi. Lalpa hi faka chawimawi tur kan ni a. Topa phat a a pia ding nang leh kei hi hi. A ropui nasat em avanga faka lam mai tur kan ni. A thupit vang leh na hangin a phat dingte hi hi. Chuvangin lam ṭhin mite hi Lalpa chawimawi ṭhin mi, Pathian ropuizia fak lo thei lo nia inhriate an ni a, kan hlu em em a ni tih hria ang u. A lam mite leh Topa phat mite bangzah takin manpha hi hiam? Chuvangin zaninah pawh hian lam mite kha, tuni takin ah lam mite zong phurrit nei lo leh engemaw enghelh nei lo avanga lam an ni lo va, Lalpa ropuizia fakin an lam a ni tih ngaihtuah ṭhin ang u khai. Van khik nei lo leh lungsim tawlna nei lo hi lo ang, Topa hoih lua hi ci-in ah Topa phat hi zaw hi. Tin, Pathian thlarau kan neih theihna tur leh Pathian kohhran thlarau harhna thlen reng theihnain bang loa ṭawngṭai hi kan mamawh a ni. Tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh i kidim theih nadingin ah tatsan lo a thungetna kisam hi. Pathian thlarau i dil a, i la hmu lo a nih chuan dil zel rawh. Kha Siangtho ngen a, a ngah nai lo na hih leh ngen zel in. Kan kohhranah hian thlarau lam harhna thleng tura kan duh a nih chuan bang loa kan ṭawngṭai a, harhna kan dil ṭhin a ngai. I pawlpi ah kha lam khanlawhna nakpi tak hong tun ding deih leh thungetna talawi lo a thu i nget den kul hi. Lalpa Pathian hi kan ṭawngṭai a, kan ṭawngṭaina anga kan duh a revival a lo thleng lo a nih chuan, Topa Pasian pen nakpi takin hopih hang a, i lunggulh bangin ah i deihna danin hong tun kei leh, kan dil dan leh kan inbuatsaihna la famkim tawk lo a ni ang. I nget dan leh i kigin dante a kisam khat om hi ding hi. Zawlnei Jeremia hnenah Lalpa Pathian chuan, Tua ahih manin ah Jeremia in ah, Topa in ah, In thinlung zawng zawnga min zawn hunah min hmu ang a ti a nih chu mawle. Na lungsim khempeuh tawh nong zon ciang nong mu ding uh ci hi. Lalpa Thlarau Thianghlim i la chang lo a nih chuan, Topa Kha Siangtho a ngah kha nai lo na hih leh, i thinlung zawng zawngin Lalpa chu zawng mai rawh. Na lungsim khempeuh tawh Topa zong inla, Lalpa Thlarau Thianghlim i chan hma chu thinlungin zawng zel rawh. Topa Kha Siangtho na ngah matakin ah na lungsim takpi tawh amah zong in. Zawngtute hnenah chuan Lalpan khawngaihna a pe ṭhin. A zongte tawh Topan hehpihna pia hi. Jeremia hnenah mi au la ka chhang ang che titu. Jeremia tungah Topa hopihna aw in. Thil inthup i hriat ngai loh te chu ka entir ang che ti ṭhintu Pathian a khan. Na theih ngei lai loh kong theisak ding ci-a a gen Topa Pasian in. Thinlung zawng zawnga an dil phawt chuan a hmuhtir dawn a ni. Lungsim khempeuh tawh na nget leh Topan pia ding ci-in ang kamciam hi. Zaniah pawh hian kan thinlung zawng zawngin Lalpa zawng ila. Tuni takin zong i lungsim khempeuh tawh Topa zong in, Topa nai in ah. Thil dang zawng zawnga kan ngaihhlut ber phawt chuan Lalpa Pathianin min pe dawn a ni. A khempeuh tawh Topa i letsakna leh Topan hong pia ding hi. Chu Thlarau Thianghlim ngei chu kan nun hahchawlhna tur atana khawvelah Lalpan thlarau mite min pek chu a ni a. Tua Kha Siangtho in i tawlnam nadinga mihing tate tawh kha nopsakna hong piak ahi hi. Zawlnei Isai hnenah chuan Lalpa Pathianin, Kamsang Isaiah tungah Topa in, Hei hi ni chawlhna chu. Hihi tawlnamna. Tate chu chawlhtir rawh u. Ka tate aw, tawlnga un. Chaute chu chawlhtir rawh u. A gimte zong tawlnga un. Chaute tana pawh hahchawlhna tur chu thlarau lam thil, hmui danglam hmang Lalpa fakna hi chaute chawlhna tur chu a ni a. A gim a tawlta ding zong tawlnamna Topan kha hong pia hi. Chuvang chuan he thuthlung thar hunah pawh hian, Tua ahih manin Thukhun Thak hun ah zong. Hriat theih leh hriat theih loh a Lalpa kan fak hi a pawimawh ber mai chu a ni a. Genthei takin ah i om phial zongin ah khawl thei lo a Topa i phat ding thupi hi. Pathian kohhran chhungah hian hriat theih leh hriat theih loh a Lalpa kan fak chhung chuan Lalpa kan hnenah a cheng ṭhin tihna a ni. Tua ahih manin ah pawlpi sungah theihtel ahi zong theihtel lo i zongin ah lungsim takpi tawh Topa i zon ding thupi hi. Rawngbawltu, Christian leader ropui ber ber te hi Pathian nena indawr pawp ṭhin mite an ni a, ṭawng hreh lo a ṭawng ṭhin te an ni. Pasian nasemte, Topa tawh kibaingat dete in thu ngen ngen a Topa lungsim tawng tawh nakpi taka a ki-ap mite ahi hi. Apostol ropui Peter, Paul a ngei pawh kha thlarau a ṭawng hreh lo a ṭawng ṭhin mi a ni a. Apostol ahi Peter na mahmah zong tatsat lo a thu ngen mi ahi hi. Efesi kohhran, Korin kohhran ṭawng hriat loh an uar lutuk avanga buaite hnena lehkha thawnah chuan. Korin khua mite kiangah kamtuam pauna buaina tampi tak hauh lai ta, tua lai-ah laikhak hi. Ṭawng hriat loh an hman dan turte zirtir a. Kamtuam a zat dan ding zong hilhcian hi. A inchhawk an tih dan turte thil chi hrang hrang a sawi a. A banbana a hih dan ding, a lawh dan ding zong gen hi. Chuti khawpa ṭawng hriat loh avanga buai kohhran ho hnenah chuan Paul an heti hian a sawi a. Tua zahtaka kamtuam pau tawh a buai pawlpite tungah hih bangin gen a. Nangmahni zawng zawng aiin ṭawng hriat loh tein thu ka sawi tam avangin ka Pathian hnenah lawmthu ka sawi ti a nih chu. Note hangin ah kamtuam tawh Pasian thu ka gen mah, ka Pasian tawh lungdam ka ko hi ci hi. Chuvangin rawngbawltu ropuite, Lalpa hnena indawr pawp ṭhin mite chu englai pawh Lalpa au reng ṭhin mi, hriat theih loh a Lalpa pawl ṭhin mite an ni ṭhin a ni. Tua ahih manin ah Pasian nasem thupite in ah tatsat lo in ah Pasian hopih a, thungetna tawh a kioplum Pasian nasemte ahi hi. Ṭawng hriat loh hi Lalpa hnena thuruk kan sawina a ni a. Kha Siangtho kamtuam in Topa tawh thusim genna hi a. Lalpa nena kan indawr pawpna a nih tlat avangin. Topa tawh nakpi takin thusim i genna ahi hi. Christian leader te tanah chuan Pathian aw kan hriatna hmanraw pawimawh tak pakhat chu ṭawng hriat loh hi a ni tlat. Ei Christian ten Topa aw i zak den nadingin ah kamtuam pauna pen thupi mahmah hi. He rawngbawltu chak lo tak in zinga lo ding chhuak ngei pawh hi. Hih Pasian nasempa a hat het lo, note lakah hong dingkhia pa in. Kum 40 leh engemaw zat rawngbawl hna ka thawh chhung khan. Kum 40 leh cih bang Pasian na ka sepna hun sungin. Lalpa ka mangan vawrtawpa ka auh ni apianga min chhanna chuan a chang chuan ṭawng hriat loh hmangten keima hnenah thu a sawi ṭhin a ni. Ka lungkham ka beidong hun Topa ka hopih laitak ka sungtawngah Topan a aw nem hong zasak zel hi. Experience sawi dawn ila tam tak sawi tur a awm a, kan sawi seng lo vang a. Experience gen ding leng ka gen ding thu tampi tak om a, a vekpi in kigen khin zo lo ding hi. Hel hovin kan biakin leh office te an kalh vek mai a, district pakhatah chuan. Khatvei gamsung mite in ah ka biakin uh leh zong ka district te zong ah hong kalhsak in ah. Chumi lakkian a nih theihna tur chuan theihtawp chuan ṭawng hriat loh nen ka bei a. Tua a kikalh biakinn a kihon theih nadingin ah hanciam takin ah kamtuam tawh thu ka ngen hi. Lalpa, i aw ka hriat hma lo chu. Topa aw, na aw ka zak ma-in. Ka ṭawngṭai hi ka bang dawn lo a ni ka ti a. Ka thunget pen ka khawl kei ding hi ka ci hi. Khua lo var dawn ta a. Khua hong vak ding hi ta. Zing dar 2 a pel a. Zingsang nai 2 khen ta. Dar 3 a lo ri dawn ta a. Nai 3 zong sat ding hi ta. Chutah veleh chuan ka hmui hi danglam tak maiin ṭawng hriat loin lo ṭawng chhuak ta a. Tua tak ciangin ah ka muk pen a lamdang mahmah in ah kamtuam tawh hong kisat in ah hong kilok in ah hong pau khia ta hi. Nidanga Lalpa ka pawlna ṭawng hriat loh ka ṭawng ṭhin ang pangngai pawh ni lo, ṭawng danglam tak hian a rawn chhuak a. Nidanga Topa ka hopihna aw tawh a kibang lo a lamdang mahmah tawh ka muk pen hong kilok ziazia hi. Darkar chanve dawn lai chutiang chuan ka ṭawng ta reng mai a. Nai langtan bang sawt ding a tua danin nakpi takin thu ngen ka om hi. A tawpah chuan ka ṭawng hriat loh an zawh chiah khan chu district chu i kutah ka pe ta e, keimah leh keimah kha ka inti hlawl mai a. A tawpna ciangin ah ka kamtuam thunget hong bei tak ciangin ah hih district pen na khutah kong ap a kong pia ta hi cih pen lungmuanna ka ngah hi. E, khei Lalpan ka khutah min pe ta, ka kal nghal ang ka ti a. Aw, tua hi leh ka khutah hong pia ta ni leh kei zong kuan khia pah ning ka ci hi. A tuk khua var chuan kal turin ka inbuatsaih ta a. Zingsang khua vak ciangin ah pai dingin ka kithawi pah a. Kan pastor pakhat ka sawm a. Ka pastorte khat ka zawn a. Tichuan a tukah chuan kan kal ta a. Tua ciangin ah a ni un ah ka ni un ah ka paikhawm uh a. Kawnga kan kal mek lai chuan. Lampi ah ka pai laitak un. An kohhran chairman pakhatin min rawn phone ta a. Pawlpi upate khat in hong hopih in. Ka pu, khawnge i awm, min rawn ti a. Pu aw, koi a om na hiam hong ci hi. E, hei in khua panin ka lo kal mek e, in district ka rawn tlawh dawn a ni ka ti a. Aw, na khua zuan in ah hong pai ung e, na district uh hong zuan in zuan ta ung e ka ci hi. Hel pakhat hotu, hel hotu pakhatin min rawn phone a. Gamsung mi a bute khat in hong hopih in ah. Nizan zan laiah khan in khua, in khawpuiah kan lo kal a. Aw, zankim laitakin ah na khuapi uh ah kong lut uh a. In district office le in district headquarter biakinn kalh lai chu a kalhna kan chhuhsak a, a banga khami an kalhna hmuna lehkha intar pawh kha kan pawt thla, va en ula a awm tawh lo a, a chahbi hetah hian rawn la rawh u an ti. Na district kikalhte le headquarter kikalhte a tawhte ka longkhia uh a, va pai le uh cin ka tawh bu koihna uh na mu ding uh hi. Va kal ngam a ni ang em, min lo kidnap mai ang em tih kan ngaihtuah a, ka rawn rawn che a ni a ti a. Kipai ngam takpi mah diam, ong khipat ong khut le hen kha leh ka ci-in ah ka ngaihsun hi. Kei chuan thil dang sawi ngai tawh lo, Lalpan Pathian i zan zankhua ka ṭawngṭai lai min chhan a ṭawng hriat lo. Tawp thei lo a ka ṭawng a, i kutah ka pe tawh min tih kha ka thinlungah chuan a ngheh tlat avangin, va kal ro, kan kutah Lalpan min pe tawh alawm ka ti a ni. A dang gen ni om ken, zan thapai Topa tawh kihona panin ah ka ngah ahih manin ah pai ding, Topa in ka khut sung pia khin cih pen upna ka nei ta hi. Tichuan an va kal ta a. Tua ciangin ah ka va pai uh a. Khua ka thlen chuan an rawn kir a. He, khua ka tun ta uh ciang kileh kik in ah. He lo kut ata chu Lalpan min chhanchhuahsak ta a ni chu mawle. He, tua lai mun panin ah Topa hotkhiatna ka mu uh hi. Chuvangin Lalpa nena kan indawr pawpna, Pathian hnena thuruk kan sawina chu ṭawng hriat loh te hi a ni a. Tua ahih manin ah Topa tawh kizopna kha thusim pen kam tuam pauna ahi hi. Chuvangin he kohhranah hian ṭawng hriat loh a ṭawng nei awm reng rawh se. Tua ahih manin ah hih pawlpi ah kha kam tuam pauna kidim tawntung ta hen. Lalpa nena kan inpawl tlem chuan kan thlarau nun a hlim thei lo. Topa tawh i kizopna a tawm leh i kha suakta thei lo hi. Chuvangin zaniah pawh hian Lalpa nena inpawlna nung kan neih reng theihna tur atan thlarau lam hla te leh fakna hla te Lalpa kan chawimawi ṭhin a ngai a. Tua ahih manin ah Topa tawh nakpi tak i kizopna a kip tawntung nadingin kha lam late le kha tawh ki-op lo in ah kam tuam paunate tatsat lo ding hi hang. Chumi tel lo chuan kan nun hi a hlim thei tak tak lo. Tua lo in ah i nuntakna, suahtakna le lungdamna taktak mu zo lo hi. Thlarau lama lawmna tak tak pawh hi chu Thlarau Thianghlim tel lo chuan neih a har ṭhin. Kha lungdamna taktak zong kingah zo lo hi, kha pan bek mah kisam zel hi. He kan mihring lam taksa hi chu chauh chang a awm ṭhin a. Hih mihing lam ahih leh gimtawl hun hong nei zel a. Natna vang te. He natna hangin maw. Kum upatna vang te pawhin a la chau dawn a. Kum tamna hangin zong gim hun hong tung lai ding a. Kei ngei pawh hi PYD emaw ka la intih chhung khan putar min ti ve tawh ṭan mai a. Kei ngiat zong PYD hing ka kici kawmkal ah pawlkhat ten putek hi hong ci ta in. I putar tawh, pension tawh rawh min ti mai chu ni hei. Tektate pension ta hi hong ci zong pawlkhat om hi. Ka zu ngaihtuah leh ta a, a la rei lo maw ka tih chhung khan. Ka ngaihsun kik a, sawt nai lo lo hi ka cih kawmkal ah. Kum 65 lo pel der ta mai a. Kum 65 ka na kheng khin ta a. Ka sam pawh ka la dum bawk si lo a, ka la tlangval asin mawle, han ti ngawt chi ni tawh lo. Ka sam zong ka dum lo a, a bang dia na kang mawk hiam ka ci a. Lalpan min la dumsak rih a. Topan a vomna dum a ngai lo a ni ve ringawt mai. Lai in a um zong kul lo hi. Sam a dum chhung zong thawh theih tih kan lo ti ve si lo a. Sam dum sungah sep thei maw, sep thei lo ci zongin. Kum 60 an tlin tawh chuan pension an chhuak tur ni tih dan kha ni tlat si a. Kum 60 cin ciang pension ding cih pen a thu ahih manin. Pension ka chhuak ve ta a. Pension in ah kei zong ka om ta a. Amirawhchu. Ahi hangin. Tlangval viauin i hre ṭhin mai la, kum tamna vang hian he taksa hi a chau ve dawn a ni. Hih bang dan a kum tamna hang hi, hih taksa pen a gim zel ding mah hi. Nimahsela Apostol Paula chuan. Ahi hangin a sawltak Paul in. He kan pawn lam mihring hi chu lo awngrawp telh telh mahsela. Hih a pualam nuntakna in muat lam manawh mah ta leh. Kan chhung lam mihring chu nitin siam thar zel a awm a ti a nih chu. I sung nuntakna in damdam in a hoih lam manawh hi ci-in a gen hi. I kum a tam avang khan i chau a ni mai thei i taksa chu. Na kum a tamna hangin na taksa zong gim zong gim mai thei mah hi. Cancer natna vangin emaw. Haksatna tuamtuamna hangin zong. Eng natna vang pawhin i taksa chau a ni mai thei e. Aw, bang natna hangin zong na taksa zong gim zong hi thei mah hi. Apostol Paul-in a sawi ang khan kan chhungril lam nun hi nitin i siam thar zel ang u khai. Sawltak Paul a gen mah in sunglam nuntakna tawh tha san khawm zel ding hi hang. Chu nun chu ni kan mamawh chu ni. Tua nuntakna hi i kisap. Nitin siam thar zel, lawmna chuai thei lo nun kan neih kha ngai tlat. Nisim kiphuahphatna tawh a tul thei lo lungdamna tawh kidim ding hi hang. Chu nun chu miten an neih tawh chuan. Tua nuntakna miten a neih khit tak ciang. Khawvelah hian lawm lohna awm thei tawh lo a ni. Hih leitung lungdam lohna zong mu zo nawn lo hi. Lalpa'n lawmna chuai thei tawh lo. Topa tungah lungdamna pen tul thei nawn lo. Apostol Paul-a ngei pawh kha. Sawltak Paul in zong hih bang gen a. Jail chhunga Rom lungin chhungah tangin. Aw, thonginn sungah ka om a. A nunna chu khawvel ata lak, tihhlum tura chungchang thu rel ngai dawn nge, an chhuah leh dawn tih pawh hriat a ni lo va. A nuntakna si dingah kikhentat ding maw, ahih kei leh suakta ding cih kawmkal a om laitakin. Paul-a nun chu a mangang khawp mai. Paul nuntakna haksatna nakpi tak hong tung hi. Chutih mek lai chuan Philippi mite hnenah lehkha an thawn ta a. Tua hun laitakin Philippi mi khuamite adinah lai hong khakin. Lalpa chanchin ṭha rawng a bawl ṭhinna te chu chawlhsanin Lalpa hnenah a hahchawl tawh dawn nge, thi turin a chungchang thu an rel dawn nge, an chhuah leh a chanchin ṭha a hril dawn tih kha a thinlungah a inngaihtuah a, a inbuk tlut tlut mai a, thi tura chungchang thu rel thei reng a ni tawh a. Topa thu lungdamna thu a gen zel ahi, a gen thei lai ding mah maw, a gen thei nawn lo a, a nuntakna lei a ciahta ding cih pen a lungngaih laitak ahi. Chuvangin Philippi mite hnenah chuan Paula'n heti hian a ziak ta a. Tua ahih manin Philippite kiangah Paul in hih bangin lai gelh hi. Tihhlum turin a chungchang thu lo rel pawh ni sela. Thah dingin ka nuntakna hong kikhentat hi mah leh zong. Thihna vangin emaw. Sihna hang ahi zongin. Nunna vangin emaw. Nuntakna hang ahi zongin. Ka tisa hian Pathian chawimawiin a awm ang a ti a ni chu mawle. He ka taksa Topa lungdamna om lai hi. Aw, he taksa hi chu lo chau ṭhin mah sela. Aw, i lei pumpi gim mah ta leh, i taksa pen gim mah ta leh. Keimah ni awm thlarau vang hian Lalpa chu chawimawiin awm zel dawn a ni. Kei tawh om Kha Siangtho pen ka phat tawntung ding hi. Chuvangin zaniah pawh hian. Tuni takin ah eite kiangah zong. Chu nun taktak chu Paula'n a neih ang khan. Tua nuntak taktakna Paul in a neih mah bangin. Chu nun nei tur chuan ṭan i la ve ang u khai. Tua nuntakna i ngah theih ni hanciam ding hi hang. Chuvangin Paula pawh chu thi mai tura chungthu rel thei reng ni mah sela. Tua ahih manin a sawltak pen si mai dingin a nuntakna kikhentat ding kawmkal a om laitakin. Kohhrante hnenah chuan. Pawlpite kiangah. Lalpa chuan lawm fo rawh u. Topa tawh lungdam tawntung un. Ka ti leh pek ṭhin ang lawm rawh u. Khatvei kong ci kik ni, lungdam un. In dawhtheihzia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Na thuakzawhna mi khempeuh thei hi ta hen. Lalpa chu hnai e, a ti a ni chu mawle. Topa pen hong pai ding nai ta hi. Eng dinhmunah pawh ding mah ila, Lalpa chuan i lawm zel ang u khai. Bang dinhmunah ding mah ta leng Topa tawh lungdam tawntung ding hi hang. Mihring lama lawmna hi chu chuai leh ṭhin ti rawh u. Mihing lamah lungdamna i leh tul thei zel mah a. Miten min fak lai chuan kan lawm a. Miten hong pahtawi laitakin i lungdam a. Kan lawmna a sang viau ṭhin. I lungdamna hong sang to zel a. Mihring a lawmna chu. Mihing lam pan lungdamna. Miin min rel veleh kan lawmna chuai leh mai ṭhin a. Miten hong gensiat uh ciangin ah i lungdamna hong bei zel hi. Amaherawhchu Lalpa lawmna erawh chu. Ahi hang Topa tung pan lungdamna i ngah in. Khawvelin a tichhe ve thei lo a ni. Leitung in susia zo lo hi. Kan lawmna Lalpa hi che awi ngai dawn lo a. I lungdamna Topa hi hi. Chuvang chuan Apostol Paula pawh chu. Tua ahih manin Apostol sawltak Paul in. A lawmna chu Lalpa a nih tlat avangin. A lungdamna Topa ahih manin. Jail chhungah lu tan mai thei dinhmunah ding mah sela. Thonginn sungah thah dingin a om laitak Kei zawng eng ang pawhin awm mah ila lungawi zel ka ching tawh ti a ni chu mawle. Bang hun ka tung zong lungdamna pen kei a hi ci-in hong tangko hi. A lawmna chu Lalpa awm tawh a. A lungdamna pen Topa tung kinga. A thil tawn mek leh a chhehvel a thil awmten Paula lawmna tichhe thei tawh lo. Sihna ding khau in a vel laitakin Paul lungkhamsak zo nawn lo hi. Eng ang pawhin awm mah ila lungawi zel ka ching a ti tawp mai. Bang bangin om ta leng lungdam ding ka kisin ta hi ci hi. Paula kha chhehvel thilin a tibuai tawh lo a. Paul sihna khaute in a vel hangin a buaisak zo nawn lo a. A thlir chu Lal Isua a ni. Ama i nuntakna in Topa hi. Lalpa nun thuruk a neih tawh avang khan. A kiselcip nuntakna Topa in Paul tungah pia hi. Hausa awmdan ka thiam a. Hau nuntak zia zong ka siam a. Rethei awmdan pawh ka hria a. Genthei nuntak zia zong ka tel a. Tai leh rilṭam awmdan te. Tai le gilkial a om zia hi zongin. Harsatna hnuaiah pawh lawm zel a awmdan nun thuruk kha Isua Krista vangin a nei tawh a. Haksatna hunah zong lungdamna ding thusim Topa kiang pan ngah mawk hi. A nunah hian lungawi lohna a awm thei tawh lo a ni. A nuntakna lungdam lohna cihten mun ngah zo nawn lo hi. Pathian kohhran ho min tibuaitu ber chu lungawi lohna te hi a ni. Pasian pawlpi hong buaisak den in lungkim lohna thu ahi hi. Lungawi lohna vangin a chang chuan Pathian kohhran chhuahsan mai te kan duh ṭhin a. Lungkim lohna hangin Pasian pawlpi paisan ding khong khat veivei i lungngai thei hi. Mi lungawi leh lawm reng mite hi Setan a tichhe thei ngai lo a ni. Mi lungdam le a lungdam tawntungte Satan in zo zo lo hi. Mi in Lalpa lawmna neih tlat chuan. Mi in a Topa tawh lungdamna neih nak le. Lungawi lohna in hmunah hmun a chang thei ngai lo. Lungdam lohna in a sungah mun ngah zo lo hi. Khawvel tibuai ṭhintute leh ram tana harsatna thlen ṭhintute mi lungawi lo ho an ni ṭhin. Leitung a buaisak le mite ding haksatna a tun ngeite a lungdam zo lote ahi hi. Pathian kohhranah ngei pawh hian. Tu-in Pasian pawlpi sungah zong. Harsatna thlen ṭhintute mi lungawi lote an ni duh fo. Haksatna a tunte a lungdam zo lote hi zel hi. Mi Lalpa lawm reng chuan. Aw, mi in a Topa tawh lungdamna neih ciang. Pathian kohhranah hian an chung eng pawh lo thleng se lungawi lohna an nei ngai lo va. Pasian pawlpi ah bang thu bang thu tawh le lungkim lohna nei ngei lo va. He thil hi ka chungah thleng mah se Lalpa kohhran hi chu a ṭha ni an ti ṭhin. Aw, ka pumpi ah bangzah tan thu hong tung mah ta leh ka Topa pen hoih hi ci uh hi. Chu nun ngei chu ni Lalpa lawmna taktak chu. Tua nuntakna hi Topa lungdamna taktak. Lalpa chuan lawm fo rawh u ka ti leh pek ṭhin ang. Topa tungah lungdam tawntung khat vei kong ci kik hi. Lawm rawh u. Lungdam un. Lalpa lawm reng nun kan neih theih nan zanin ah hian inbuatsaih teng uh khai. A lungdam tawntung nuntakna tawh nakpi takin a phat ding hiam? Lalpa chunga kan lawmna chu. Topa tungah i lungdamna in. Nehemia lehkhabu kan en chuan. Nehemia Lai Siangtho i et ciang. Lalpa chunga lawmna chu in chakna ni a ti a nih chu. Topa tungah lungdamna na thahatna hi. Lalpa chunga lawm reng ringtute chu ringtu chak an ni ṭhin a ni. Topa tungah lungdam mite upna a thakhauh a thahat ahi hi. Zanin ah pawh hian Lalpa Thlarau in min chenchilh avangin Lalpa lawmna kan neih a va lawmawm em. Tuni tak in Kha Siangtho in eite hong ompih manin ah Topa sungah a thakhauh a thahat hi hi. He kan lawmna hi khawvel in a tihchhiat loh nan. Hih i lungdamna tu leitung in hong dep loh nadingin. Lalpa lawmna thar nei zel turin inbuatsaih ang u. Topa tung pan lungdamna a thak i ngah theih nading nakpi tak ki-ap ding hi hang. Lalpan in zavaiin malsawm cheu rawh se. Topa in vekpi in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Ka lawm e. Amen, amen, amen. I makaipite, Pasian zatte tung pan thugen i ngaicim thei kei a, Topa in ah, ei Pu Rinsanga kum 65 a cin kum hi in ah, a khauh pai zaw, a tang zei zaw mailam hong zatsak semsem ta hen. Pasian min phatna a neih dingin sanggampa Samuel ding ka sam dih a, amah lem dungzui in hong pai hen la. Tua sungin ah, maimuakna ka nei kawm dih a, pawlpi min aitangin a kong gen dih a, tuni in ah Burmese coordinator ahi Reverend Kam Khan Kap hehpihna tawh hong dinsak hen la, amah hong kihel theihna hangin ah nakpi takin i lungdam hi. Lungdam hi. Sia Joseph, Bowling Green pastor hi in ah, Sia Mah Dim tawh hong ding uh hen o. Zomi UPCI ah secretary zong hi in ah, Bowling Green pan hong ding, hong pai thei a dang zong om lai hiam? Samuel hong pai toto le lo na e. E, lungdam hi. Tua khit tak ciangin ah Grace UPC pan ah Sia Mang. Hong ding limlim sin aw Sia Mang. Ya, Grace UPC pan ah kem hong ding dih vo. Ka hong mu veng aw, hon khat, hon khat aw Mang e, nakpi tak lungdam hi. Sia Mang a aw tawm khat buk vei hi kei le tuni tak deih tak a hong ding hi in ah, ahi zongin ah, buk ka vei ci-in. Khazih sungah sanggam u le nau honpi khat kong mu a, den ciang a tuam special ngiat in ah, a ka meihsiat ding zong om lai in. Tu in ah i sanggampa Samuel ding hi in ah, Samuel zong cih thei, ding zong cih thei in. Pasian min phatna tawh, Pasian na sem ding in ah, khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Music, okay. Thuma kan nei ve hrimhrim teng, Mizo ṭawngin, biakinn ah hian Mizo ṭawnga ka ṭawng lohna rei tawh a, ka sawi leh sawi hnu nia ka lawm hle mai a. Hei, kei hi ka rilru ah thu tam tak a lo lang a, keimah bik takin, keimah personality ah hian ram hmangaih mi hi ka nia. Mizorama seilian ka nia, Mizorama piang ka nia. Ram ka hmangaih em em a. Tun hunah, helai hmunah ram dangah Pathian malsawmna vangin kan awm a. Nimahsela chu lunglenna hnemtu tur chuan kan hotute ngawih ngawih. Pathian tih loah chuan thlaraua kan nu leh pate tak tak an ni a, kohhran, kan kohhran tan chuan chuvang chuan ka lawm em em a. An rawn kal tur hi ka hnathawhna te, motor ka chuanna te, ka ngaihtuah ka urlawk nasa em em a. Ka lunglenna zawng zawng nen ka hnuk a ulh ṭhin a, kei phei chu. Pu Sangthanga thusawi te ka ngaithla nasa, hna ka thawh pah te khan. Ani phei chu, keima hmuh dan phei chuan thuthlung leh Pathian hmangaihna hian a tui ral hle in ka hria a. Chu chu ropui ka ti em em a. Tun hunah hian, kei pawn ka la hre chiang lutuk lo a. Nimahsela, a bik takin ṭhalaina kan mamawh ka hriat, ka ti em em pakhat chu, piantharna hi chu Pathian aṭanga lo chhuak a ni a. Nimahsela, speaker te, thuhriltu ten kan mamawh, pawimawh ka ti em em pakhat chu thuthlung hi sawi tam a ngai, a pawimawhin ka hria a. A chhan chu tun hnu helai ka thlen hian kei chu inṭhen hi ka rilru na ṭhin em em a, kohhran inṭhen te hi. Chuvang chuan tun hunah hian ka rilru a rawn lang lian ber chu, tette aṭang naupang, a te ber aṭang thleng hian thuthlung hi, Pathian thuthlung, Isua Pathianna hi kan bengah hian lut hnem se, kan piantharna Pathian Thlarau min pawl hnuah a nghet lehzual. Chu chu maw? Kan hriat chian hnuah Pathian Thlarau in a rawn ti nghet ṭhin a. Chu chu, tun hunah kan hriat a pawimawh. Pu Sangthanga thusawi pakhat ka ngaihthlak pakhatah chuan, nghin hi kan mamawhna chhan chu a nghet lo te, engtin nge an tlak nan, a nghet lo te a lan nan a tih kha a pawimawh ka ti em em a. Chutiang a nghet lo, tun hunah hian kan zavaiin a nghet lo awm lo turin, Isua Pathianna thuthlung a ni emaw, chungte chu kan bengah lut tam sela, Pathian Thlarauin chu chu a rawn ti nghet deuh deuh dawn a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan tun hunah YouTube-ah te ka lo en thin a, Mizoram lam mi tam tak chu film lamah te kan kohhran thalai tam tak inhmang chho an awm tawh a. He khawvel ropuina hian he Pathian fate hi min hip anga, engtin nge niang, hei thuthlung hi theihnghilh thak khawpin a hlimhlawpna ti mai ang, a huau huau ti ila tawngkam mawi lo ni lo sela, hetiangah hian kan ral ang tih hlauhawm em em a. Chuvang chuan vawiin chhunah pawh he kohhran a ropuina, he kohhran danglamna vawiin niah kan zirin ka hria a, kha kha kan vawn reng a pawimawh, kha kha kan Pathian Lal Isua in kan thinlungah a thlarauin ti nghet leh sela tih kha ka tawngtaina te pawh a ni a. Ka lawm em em a ni, ti kha kan sawi nawn leh a ni a, ka lawm takzet a ni. Pathian fak leh chawimawi nan Ram Ni Eng Mawi tih hla ka lo sa ang e. Kut beng vek ang aw, Pathian fak nan. Halleluiah. Jordan ram ral tianga khawpui hlun chu a om, sual hnehtu mi thianghlim te an leng e. Kongkhar mawi a lut tura insufai vekin, leihnutia chawnin ral tiang an kai tawh e. Hlim takin kan leng ve ang, ram ni eng mawi takah khian kan khualzinna lei ram pel a, kan thawhrimna kan zawh hun hi. Beramno hmel liam nu kha van mi thianghlim te zai rimawi ni, hnehna hla mawi sa in kan awi ang. Buaina chungpia lui ral ram mawi ah khian. Chu khawpui a lengte chuan ka dam lo ve tiin lungngaihna biahthu reng an soi ngai tawh lo. Chhandamtu thuthlung vanga sual ngaihdamte an ni, buaina ten a chim phak lo khawpui mawi ah. Hlim takin kan leng ve ang, ram ni eng mawi takah khian kan khualzinna lei ram pel a, kan thawhrimna kan zawh hun hi. Beramno hmel liam nu kha van mi thianghlim te zai rimawi ni, hnehna hla mawi sa in kan awi ang. Buaina chungpia lui ral ram mawi ah khian. Halleluiah, amen. Sualna ten thla an zar e, lei hrehawm mah hian kan dam thei lo i hmangaihte. Lal Immanuel, taksa le thlarau dam lo, nun tuihalte tan Gilead ah thinghnai damdawi a om lawm ni. Hlim takin kan leng ve ang, ram ni eng mawi takah khian kan khualzinna lei hla mawi sa in kan awi a, buaina chhungria lui ral ram mawi ah khian. Halleluiah, amen. Lalpa, lawmthu kan hril a che Lalpa. Halleluiah, amen. Halleluiah, nangmah tan a ke pen tu ten Lalpa, min hmuhtir le vai. Halleluiah. Lei ropuina hnawl a, Lal Krista thlangtute chuan an ui lo, Lal rawngbawl nan an hringnun, an hun hlu, an rosum le thisen thianghlim nen an hmangaih Lalram tan an luantir e. Hlim takin kan leng ve a, ram ni e, mawi takah khian khualzinna leiram pel a, kan thawhrimna kan zawh hun e. Beram no mel liam hnu kha, van mi thianghlimte zai rimawi le hnehna hla mawi sa in kan awi a, buaina chhungpia lui ral ram mawi ah khian. Halleluiah, amen. Lalpan ropuina chang rawh se. Sanggampa Marina la hi in ah, pawlpi mite la taktak in la ngum ngek, vangam ngaihna la, tuni in ah sanggampa Samuel tungtawn manin ah, tungtawn panin ah nungta takin ah i zak kik theih man Pasian hehpihna pha hang, Topa minthanna tang ta hen. Khangnote sungah vangam ngai ngaungau a thukhung thupi sa a hih bangah a tate i muh zel man Pasian hehpihna pha hang. Halleluiah! I would like to invite Sister Mesho to come up on the stage and greet the congregation. Please come forward. Sanggamnu Mesho pen Siamah Niang Tawng tawh Taiwan ah. Please come forward here on the stage. Khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Sanggamnu Niang Tawng tawh Pasian na semkhawm, Taiwan ah missionary semkhawm hi in ah, tuni in ah eite lakah hong pai theih man nakpi tak i lungdam a, pawlpi mite a hopih ding na ding ah kigen zel ka hi uh a. Please greet the congregation. We love you so much and we appreciate your presence tonight. Hello, everyone. Hello, ci-in hong ho ing ei. I greet you in the wonderful and the mighty, awesome, holy name of Jesus. A lamdang, a vanglian, a siangtho Jesu Khazih min tawh hong ho ing. It is so wonderful to be with all of you and to see the worship and to feel the presence of the Lord. Tuni a hih lai mun sanah Pasian ompihna khansang ngiat a note tawh hih banga biakpiakna ka neih khop kong muh ka lungdam mahmah hi. I greet Pastor Xuan and all of the wonderful members here, the leadership. It is so wonderful to be with you. Pastor Xuan ahi zongin ah, amah tawh makai khempeuh ahi zongin ah, kuamah khempeuh Jesu min tawh hong ho pahpah ing. And I'm so thankful that God has connected us. We are family in Jesus. Jesu Khazih sungah a kizomkhawm innkuan khatte hi hang, nakpi tak ka lungdam hi. Amen. Amen. I had the opportunity to be in Taiwan for 3 months. Taiwan ah kha thum sung Pasian na sem thei ding hun pha ka ngah a. And while I was in Taiwan, I met sister, my precious sister Zen. Zen Cin Niang Tawng tawh tua lai mun sanah ka va kimu kha uh hi. And Zen quickly became my sister by heart, my heart. Ka kimuh a kipan in ah ka lungsim sungah, aw, ka pianpih sanggam zah khat in ah ngaihtheihna, kizoptheihna khat hong suak pah in ah. I am so thankful that you have trusted the Lord with your daughter and the journey that He has taken her on. Tu laitakin ah Pasian na sem a kalsuanna ah nakpi takin i lungsim khempeuh tawh i panpihnate hangin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. God is doing wonderful and great things when we step out in faith, as Abraham stepped out in faith In the book of Hebrews, chapter 11 and verse 8, it says, Abraham, he went to a land he did not know to receive a promise. Abraham, Hebrew a lian 11na a neu 8na bang gen hiam cih leh, Abraham in ah a theih ngei lohna gam ah upna tawh kalsuankhia a cih mah bangin ah, He stepped out in faith. Upna tawh kalsuankhia hi. And when you step out in faith, Upna tawh i kalsuankhiat nak leh, and you do something that may be difficult for you, nang a ding haksa ahi phial zongin, God will give you the strength that you need. Pasian in na kitangsap khempeuh hong panpih ding hi. He will give you the ability to do great things. Pasian in a lianpi, na lianpi a sem zo dingin ah hatna zong pia lai ding hi. Through him, amen. Ama tungtawn gualzawhna i ngah ding hi, amen. I want to remind the congregation in this book of Matthew, chapter 24 and verse 14. Mate lian 20 a neu 14na tungtawn in ah kong phawksak nop thu in. It says, "And this gospel will be preached in all of the world as a testimony to all nations, and then the end will come." Hih sungah bang kigen hiam cih leh, leitung khempeuh ah lungdamna gospel a kigen khit ciang bekin ah a beina hong piang ding hi ci hi. And right now, in the world, we have over 200 missionaries that are preaching this gospel to the whole world, to all nations, to every language. Leitung khempeuh ah, minam khempeuh ah, paunam kim khempeuh ah, tu lian laitakin ah 200, missionary 200 in ah lungdamna thu i tangko laitak hi. Amen. Amen, amen. Amen. It's so wonderful. Lamdang mahmah hi lo hiam? So wonderful to have this precious truth. Hih thuman thutak i muhkhak, i ngahkhak, i neihkhak thupi mahmah hi. So wonderful to help the missionaries as they go forward, sharing this beautiful and precious gospel with the entire world. Gam mial ah a kuankhia i missionary te hangin a nakpi tak angtang mahmah hi hang. And you also have a testimony. Nang zong na testimony, na tetti ding om ding hi. You also have a story to preach. Nang zong na tangko theih ding khat om hi. The scripture says that your life is a living letter written for all men to read. Mi khempeuh sim theih ding bang hiam cih leh. So you go and you share with your neighbor. Na inn, na vengte, na veng na paamte tungah lungdamna thu gen in. You share with your coworker, your friend, the person that is your boss, your supervisor. Na lawmte tungtawn ahi zongin, na makaite tungtawn ahi zongin, na gen theih ding nang hun pha tampi tak om hi. And as we share the gospel to everyone, I vek khempeuh in ah gen pulak tangko ding hi hang lungdamna thu. We know that the end is soon coming. Leitung hun bei ding pen nai mahmah ta hi cih pen i vekin tel hi hang. And we will all be united together in heaven. Amen. Ei vek khempeuh in ah vantungah kimukhawm dingte hi hang. Amen. God bless you. Topa'n thupha hong pia ta hen. Thank you so much. Lungdam mahmah hi. It has been an honor to be with you tonight. Lungdam mahmah hi, 謝謝. Do you know 謝謝? Thank you. 謝謝. Yes. That's all I know Chinese. I know some small part of Chinese. Ya sian pa tawm khat thei mai nge. It is my step of faith that I take in Taiwan. I learn Chinese. Upna tawh ka kalsuan a, tua kammalte pawlkhat zong ka sin kha hi ci. Okay, so I will introduce myself. Kei le kei, Sian pau in hong kigen ning. 我姓海，叫米珊。 I am July Mana. I lost my interpretation. God bless you. Thank you so much. We love you and we support you through our prayers. Thank you so much. Please keep forward in faith. Amen. Amen. Khutbetna tawh pahtawi kik lai ding hi hang, Michelle. Lungdam mahmah hi hang. Khai le speaker nihna i sap ma deuh in ah Zion Male Voice te hong paito uh hen la, lasakna tawh Pasian na sem ding in ah khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Praise God. Amen. Hallelujah. Van Jerusalem Identity Card cih tawh Pasian min phatna nei nung. Jesu minthanna ta hen. Vangam ngaihna la khawng, thukhun la khawng sa in ah, Pasian aw tawh Pasian zaten la khawng sa zel dingin i lungsim khempeuh tawh ngai-in Pasian min i phat khopte kei lehang hun khawng ciangtan zan nisuak cihte om hi kei leh lapsa in ah thu gen in ah, khawl thei ngei kei leng ka ut a. Ahi zongin ah tuni takin ah la lamah zong Pasian min i phat a, lamna tawh Pasian min i phat a, thu lamah zong i kalsuan dih a. Tuni takah i zinmangte, i guest speaker-te i thugen a mawkna i ngah, i ngaihkhak ding mang pammaih liang hi. Speaker nihna ding, Reverend R Sang Thang a tawmkhat ei pau in ah introduce ka bawl nuam a, ka sawt hun ka la kei ding a. Zing ciangin ah kum 70 a cin ni a birthday ni ding hi. Happy birthday ci khol ni leh. Happy birthday! Ka mangngilh thei lo khat, Pi Sangi hong pai laitakin ah hih tengah amah hong pai ni leh birthday kituak khelkhel in, amah zong nuam mahmah in ah, ei zong i nuam mahmah zing ciangin ah Pasian min zong phat khawm ding, ama tungtawnin ah zong Pasian thu zong ngai ding, a birthday zong i hun bawl khempeuh pen a birthday lopsakna hi pah ding hi. Pasian min phatna zong birthday lopsakna hi ding, biakpiakna bangkim khempeuh, birthday present a pia nuam khempeuh piak thei cih zong, tua zong gen nuam hang. Tua khit ciangin ah ama lunggulh mahmah khat a tuni tak ka gen nuam a, hih tengah a om thei zing ciangin ah i vek khempeuh in ah kikhawm thei kim leng i ut a Jesu Khazih min tawh kizawn a, siate in ah sathau nilhna hong neihsak ding ka lunggulh mahmah hi. Bang hang hiam cih leh kum 70 cinna pen kia din zong ni thupi mahmah khat hi in ah, Pasian kum bangzah vei hiam khat hong zangsak ding, ken upmawh thu tawh zong ka gen thei kei a, a ci a, senior pastor in ah hong makaih in ah nasia takin ah sathau zutna le a thupha piakna nasia takin ah a hun zong kibawl ding i cih zong tua ka lep, i lep nuam hi. Ahih leh amah pen i theihsa hi a, mi thak ahi kei a, a diakdiakin ah, UPC, Kawlgam UPC ahi ta leh, Mizo gam ah ahi zongin, Malaysia ahi zongin ah Pasian zatsak mahmah, speaker zong hi in ah, seminar, tentan pia siam mahmah khat zong hi in, tua tak ciang talk show ci in ah kiginkholh om lo a thu kidong ziau in ah, ahi lianlian a dawng thei laibu tampi tak hong gelhsak, tu lian laitak Northern Chin State District sungah zong Sunday School subject a i zat laitak zong ama hong gelhte hi in ah, tu in ah eite lakah a om thei pen i kisa thei mahmah a, Topa in ah teek theih lohna, nosuah semsemna, muvanlai bang a hat semsemna, a mailamah zong hong zat semsemna dingin Jesu min tawh a thakin thupha i pia hi. Ahih leh tu in ah amah Jesu min tawh i sam nuam a, a kam le tawh kisai in ah kei tawh tuni tak kong kisin khawm dih uh a, ka theih loh hun a om ciangin ah Sia Thang kong et ngei pang khawm dih a, i vek khempeuh a dingto photphot dih ne guai. Pasian mizat tu donga a cuai thei lo, Pu R Sang Thang a, Reverend R Sang Thang a, Renhlei, Renhlei beh hi lai in ah, R tuak hi man Renhlei mah hi maw taw. Renhlei maw? Oh, Renhlei. Kong et nak leng huin ka cih pen, ya, a om pah hi ven. Hallelujah. Hei, rilru hong takin. Amen. I kohhran mi a ni heng ho hi. Amen. Tuma dang kohhran a ni lo. Nangma kohhran mi vek kan ni. Hallelujah. Khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Amen. Hallelujah. Lungdam mahmah ei. Ka lawm em em a ni. Topa Jesu mingthang ta hen. Lal Isu fakin om zel rawh se. I thu ang u le. Tuni a nuam in ah tuni. A let thiam dawn hle mai. Kam let bel buai tua khet kilawmpa. Zanin a kan lam tak tak kha chu nupui pasal hmuh zawh lohna tham a ni. Tuni taka i lam dan zia bel, buai pah leng kilawm se. Zi le pasal muh zawh loh zah khop a lam theihna na mi ci beng aw. Zomi zingah hian UPC mizia a lo lang a. Zomi UPC ah i UPC omdan zia a sit kimu thei ahih manin ah. Hmun dang dangah kan kal a, zanin ang reng rengah UPC kha kan la hmu lo a ni. Mun deuh paipai ung, hih dan a UPC pen muh ding tawm mahmah tai, mu lo hi ung. A ropui kan ti lutuk, Lal Isua malsawmna te in hnenah thleng rawh se. Thupi sa ing, Topa Jesu minthanna tang ta hi. Halleluiah. Amen. UPC kan ni, halleluiah. UPC te hi hang. UPC kan ni, halleluiah. UPC te hi hang. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. UPC nih chu a nuam lutuk a, tih ngaihna a awm lo. UPC hi nuam lua mahmah in a cih dan dih a bei phial hi ve aw. Ṭhenawmte in hal mai hi a chak awm mai. Vengte inn khawng halsak mai dih hiam ci kha. Halleluiah. Amen. Kan lam vanglai kha chuan lei hi kan hre tawh lo, van lam hlir hi kan hre tawh mai a nih kha. Lam taktak hun lai in bel leitung dan bangmah mah kiphawk nawn, van lam bekbek i lungsim sungah om hi. Halleluiah. Amen. Le kan Bible chang thlan tur Efesi mite hnena Paula lehkhathawn bung 5 chang 29 aṭanga 32 i lo ngaithla ang. Tuni takin a Lai Siangtho tangte Efesa lian 5 a neu 29 pan 32 ciang ngai ni. Bang hang hiam cih leh kuamah in ama pumpi a mudah ngei kei hi. Topa in pawlpi vakin a kep a huai bangin mihing in zong ama pumpi vakin a kem hi. Eite in ama pumpi nate, ama sa le a guh a tangte i hi hi. Hih thu hangin pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm dinga amau tegel pumkhat a suak ding uh hi. 32. Hih in thusim lianpi hi a, Khazih le pawlpi tawh kisai a gen ka hi hi. Amen. Amen. Ka duh laitak chu chang 32 kha. Hih mun sanah ka deih bulpi in a neu 32 na hi. Hei hi thuril thuk tak a ni. Hih in thusim lianpi hi a. Isua leh kohhran thu a sawina a ni. Khazih le a pawlpi a genna hi ci hi. Kha kha ka chang thlan tur a ni. Hih pen ka tangtel tuni tak a ding hi. Tirhkoh Paula'n tuman mahni tisa an haw ngai lo. Paul in bang gen hiam cih leh ama taksa, ama pumpi a hua kuamah om lo hi. An chawm a, an hmangaih a, an duat ṭhin. It mahmah in a ngekbawl gige hi ci hi. Isua pawn kohhran ho a hmangaih a, a chawm a, a duat. Jesu in a pawlpi vak in a ngekbawl mahmah hi, nuamtuam mahmah hi. Chutiang bawk chuan mipa in a nu leh a pa kalsan ang a, nupui a nei ang. Tua mah bangin a pasal a nu le a pa nusia in a lawmnu tawh kigawm ding ci hi. Mipa in nupui a neih kha thuril thuk tak a ni. Pasal in zi a neih pen thusim thulian mahmah hi. Isua chu mo neitu tur a nia, kohhrante hi nakinah a mo turin kan chho dawn. Jesu pen mo ding hi in a, mo nei ding hi in a, a mo i pawlpi pen a sawt lo in a ka a lengto dingte hi hang. Chuvangin zaninah hian nupa awm dan, nupa Pathianin a siam dan kan sawi dawn a ni. Hih tang tungtawn in a nupa Pasian bangci bawl hiam cih gen khawm ding hi hang. Pathianin khawvel leh chhunga thil awm zawng zawng a siam lai hian engmah harsa a ti lo. Pasian in leitung vantung na khempeuh a bawl laitakin haksatna bangmah tuak kha lo hi. Ni awm rawh se, thla awm rawh se, arsi awm rawh se, tuifinriat awm rawh se, khawmual awm rawh se, awm rawh se, awm rawh se, tia vanga awm vek a ni. Ni, kha, aksi, mual, singkung na khempeuhte piang hen, piang hen a cih leh a vek a piang lel hi. Pathian hian lei leh van leh chhunga thil awm zawng zawng hi awm rawh se, awm rawh se tia siam vek a nia, a harsa miah lo. Pasian in a van, leitung a sunga om na khempeuh piang hen ci-in piang ziau in haksatna bangmah om lo hi. Mahse, mipa siam dawn chuan ama anpui chiah a siam a ngaih avangin a harsa tawh. Pasian in a mipa a bawl ding tak ciang amah tawh kibang dingin bawl ahih man a dang tawh kibang lo in a haksatna bang hiam khat hong om ta hi. Amah Pathian kha hmuh theih loh a ni si a, ama anpui kha a siam dawn a. Pasian pen kimu thei lo a, tua a kimu thei lo Pasian tawh a kibang ding khat bawl ding ahih manin a. Lei a la a, a lu tur a hrual mum a, a ban tur pahnih a vuah a, taksa a din a, ke pahnih a dah a. A pongsan, a formation bawl in a, a lu, a khut, a khe cih bangin a hong bawl tak ciang. Chu chu milim a la ni a, nunna a la nei lo. Tua pen mihing lim dan hi phot in a, nuntakna a nei lo tung man hi phot hi. Chu veleh chuan a hnarah nunna thaw zu thaw lut ta a, minung a lo ni ta a. A nak sung panin a nuntakna hu a mop tak ciangin a nungta mihing hong suak hi. Genesis bung 1 chang 27 ah chuan. Piancil lian 1 27na ah. Ama anpui ngeiin a ni, Adama a siam ni, a ti. Amah tawh kibang lianin mipa Adam piang bawl hi ci hi. Adama ang chiah kha Pathian kha a ni tih tilangtu chu a image, a limah khan Adama kha minung pakhat a ni. Hih bangzah pha bang dan hiam cih Pasian a kilangsak pen Adam ahih manin ah, Adam i et tak ciangin Pasian bang dan hiam cih pen ki-en thei hi. Pathian hi minung pathum ni se, Adama kha minung pathum a ni ang a, kei pawh minung pathum ka ni ang. Pasian pen thum pha leh Adam thum pha, thum pha dingin kei zong thum ka phak kul hi. Naktukah ka buai ang, ka committee fo a ngai ang, keimah chauh khan committee, minung pakhat hetah minung pakhat, hetah minung pakhat a om ang a, Trinity ni ta ila chu keimah kha ka committee reng a ngai ang. Kei pen bel thum pha in a Trinity bang hi leng bel, thu kikup den kul in zing ciang buai ding in a, koici bang a thu kikum ding cih buai tawntung ding hi. Minung pathum ni ila ka piangsual a ni ang a, ka hlaom khop ang. Mi khat pen thum cih bang hi leh bel, mi piangsual, mi bang ci gen he, Sia Thang gen sin. Mi pongman lo hi ding ahih manin a lungkham huai mahmah ding hi. Amen. Trinity ni ta se chu Pathian in Adama siam kha minung pathum in a siam ang a, lu pathum a nei ang a, ban paruk a nei ang a, a buaithlak khop ang. Pasian pen thum a pha, Trinity a pha hi leh bel, Adam zong thum pha ding in a, a nawngkai a noksak tam mahmah ding hi. Piangsual a ni dawn lawm. Trinitarian ho hian minung pathum, minung pathum an ti fo a, a taktak hmuh a hlaom dawn lutuk. Piangsual a kici mi poite, mi man lote dan nam hong suak ding ahih manin ah a buaihuai mahmah nuntakna mihing hi ding hi hang. Minung pathum ni se an sawi mai hi a ni lo vang, a taka hmuh a hlaom khop ang. Mi thum taktak pha hi leh bel, va muh pak zong kilau mahmah, kilipkhap mahmah ding hi. Ramhnuaiah hmu se anni pawh hian an hlau dawn asin. Tua banga Trinity umte'n zong gam sungah muh leh bel lau in taisan mai ding uh hi. Pathian hi pakhat chauh a ni a. Pasian pakhat bek ahih manin. Minung pakhat a ni a. Khat bek ahih manin. A dang a awm lo. A dang om lo hi, khat bek hi. Hallelujah. Amen. Chuvangin Adama khan Pathian anpui ngeia siam a lo ni ta a nih chu. Adam cih pen bel Pasian tawh kibang liana bawl ahih khat bek ahi hi. Lei leh van siamtu Pathian kha amah leh amah intitlawmin ranchaw pekna thlengah a lo mu mai a ni zawk. Leitung vantung a bawlpa pen kiniamkhiat in a om, mihing hong suak in a bawng ankuang sungah kisial hi zaw hi. Berampute bulah vawiinah hian in tan Davida khuaah chhandamtu a piang a rawn ti mai a nih kha. Vantung mi in tuucingte kiangah tuni-in David khua lungdamna thu, lungdamna thu om hi, ci hi. Ranchaw pekna thlenga an muttir lo kha chhandamtu dang a awm lo. Hih gan ankuang sunga a sial uh tua sim lo honpa gumpa dang om lo hi. Adama anpui chiah chiah kha Isua hi a lo ni ta a ni. Halleluiah. Jesu Khazih cih pen Adam tawh a kibang lian ahi hi. Adama nupui Pathian a siamsak dawn ta a. Pasian in Adam zi ding bawlsak ding hong kipan ta in a. Eden huanah khan nungcha dang zawng zawng chu a nupa tuakin a dah vek a. Eden huan sungah nupa ganhingte a kopkop in a, a vekin a koih hi napi-in. Adam erawh chu amah chauha siam kha Pathian tihfuh loh lai tak chu a ni a. Adam amah bek a bawl lian pen Pasian tuak kisa pha lo hi. Pathian a inngaihtuah harh ta a. Pasian amah le amah ngaihsun in a. E, Adam amah chauha ka lo siam hi ka ti fuh hauh lo mai. E, Adam amah bek ka bawl khak bel ka tuak loh khat hi teltel hi ci hi. Ama ṭanpuitu tur a kawppui awm mi ka siamsak teh ang a ti a. Bangmah zong amah a panpih a huh ding khat pen bawlsak hamtang ding cih ngaihsutna hong nei hi. Pathianin hmeichhia siam a tum chhan chu ṭanpuitu, helper tur a ni. Pasian in numei a bawlna hang taktak pen helper, a huh ding, a panpih ding ci hi. Chhungkaw tam tak kan buai chhan chu nu in a pa control a tum tlat avangin. Innkuan buaina a tamzaw pen numei in a tua a panpih sangah control sawm zaw ahih ciangah. Controller in ni lo. Control ding na hi kei numeite. Advisor in ni lo. Advice pia ding zong hi kei ve. Helper. Helper. Halleluiah. A panpih ding a huh ding hi. Halleluiah. Amen. Nupa hi Pathian a siam dan chu amah ṭanpuitu tur a nia. Nupa Pasian a bawl a hang taktak pen numei in a pasal huh ding, panpih ding ci hi. Halleluiah. Amen. An siam dawn khan Pathian hi a fimkhur em em a ni. Adam a huh ding a bawl hun tinah Pasian kidawm mahmah hi. Adama nupui tura siam dawn khan Adama pawh leiin a siam a nia. Adam a bawl laitakin lei pana a bawl hi inah. Adama nupui a siam dawn khan Adama sam kha chep thla sela, Adama nupui tur siam se a ṭha em em dawn a. A taktakin ah Adam zi ding a bawl laitakin ah Adam i sam panin a bawl hi leh bel etlawm mahmah ding hi leh kilawm. Mahse Adam sam aṭangin a siam duh lo. Ahi zongin ah Adam i a sam panin ah a zi ding bawl lo hi. Mipa in a nupui a ngam lovang. Tua hi leh pasalte in a zi lau ding hi. A hlau ngawih ngawih. Lau mahmah ding hi ven. Sam aṭanga siam lo chung chung pawn pa tam takin nu kan ngam lo a nia. Sam pan a hong kibawl lo zong zite kihta pen bel tam mahmah hi uh teh maw. Mahni thua ar talh ngam miah lo awm khawm kan nih hi. Amah le amah a go ngam lo tampi tak papite tu hi. Mipa lu aṭangin hmeichhia siam ta se engtin nge in awm ang? Pasalte lu panin numei kibawl peuhmah leh bangci om ding hiam? Hmeichhia kan lu aṭanga siam a nih loh vangin Lalpa fakin awm rawh se. Pasalte lu pana kibawl numeite ahi loh manin Topa hoih lua mahmah hi. Halleluiah. Amen. Khaw pakhata rawng kan bawlna pawh an pa in ka vawk ka thawh chawimawina tur a tia. Khua khat a Pasian na ka sepna pa in ah hih ka vok pen. Ka thlen in an nia, an nu hnenah in pa in in vawk a thawh a ka tia. Na pa in ah hih vok hong pia khia hi. Ci a nu khia ka gen hi, ka zin nu khia ka gen hi ci. Ve ringawt a, voi khat mah chaw pe reng reng hlei le. Zenzen tua bang mawk piang thei lo, khat vei zong vok an pia lo pi. I thawh em mi a tia, thawh mai e a tia, an pa in a hlau tawh sia. Bang hi nang hi zinte di pia khia maw, bang ci dan ei a ci. Ka thawh ve tawp mai a tia. Ka pia khiat limlim phot hi. An nu in a lian ber te zong in ei seng lo, in ei seng lo, a te ber khu a tia. A tua a liante hi leh zong tam kigai val lente a neu pen bek hi leh. A te ber ka thawh leh e, a tih chu. Tua ciangah tua zin pa in ah, a neu pen hi mai hen uh leh ci kik hi ci. A nupui hriat loh laiin a lian ber a thawh a, a nupui hriat a te ber a thawh leh. A zi om lo laitak a lian pen pia khia nuam in a zi om tak ciangin ah a neu pen hong pia taktak mai hi. Mipa sam aṭangin a lu kha siam ni phei se vawk a thawh ngam nang. Numeite pen pasal i lu dang panin ah tua banga a kibawl hi peuhmah leh bel vok khawng piak khiat cih pen bel baih het lo ding hi. Tunge kan vengah huai ber an tia, amah kha Liana nia, Liana an tia. A no khua kua pen hangsan pen hiam ci-in amah pen Liana in, e Liana mah a mi hangsan pen hi. Engvangin nge a huai em em a an tia. Bang hangin hih pa pen lau khat zong nei lo a hangsan hiam? A hlauh ber bulah zan tin a mu ngam an tia. A lau pen pen kiangah zan simin giak ngam ahih ciang mi hangsan pen ahihna tua hang hi ci. Hlauh ber bulah zan tin riak ngam kha huai an ti em em ta mai. I lau pen pen gei-ah zan simah giak ngamte bel mi hangsan taktak mah hi sam lo dia maw? Mipa lu aṭanga hmeichhia siam an nih loh avangin Lal Isua fakin awm rawh se. Pasalte i lu pana numei a kibawl lo pen Topa minthang semsem ta hen. Pathianin hmeichhia siam dawn hian a fimkhur em em a. Pasian in numei a bawl ding ciangin a nakpi takin a kidawm mahmah hi. Adama ke aṭangin a siam duh lo. A khe panin zong bawl ding ngaihsun lo hi. A ke aṭanga siam duh lohna chhan chu. A khe pana a bawl lohna a hangin. Mipa in an nupui an rap bet ang, an lam an phal lovang, Hallelujah an phal lovang, tih Pathianin a hlau. Pasian in ah pasal pen numei, numei pen pasal khe pan bawl hi peuhmah lam ding zong phal lo ding, Hallelujah ci zong phal lo ding, bang hang hiam cih leh pasal i khe nuai-ah koih den ding ahih cianga. Mipa rahbeh turin hmeichhia hi Pathian a siam lo. Numeite pen pasal khe nuai-ah om dingin ah numeite Pasian piangsak lo hi. Mipa ke aṭanga nupui a siam loh avangin Lalpa fakin awm rawh se. Numeite pen pasal khe pan kibawl lo, Topa minthanna tang ta hi. Hmeichhia lam amen i pe ang. Numei lamte amen ci lo ding maw? Adama ke aṭanga hmeichhia siam loh avangin Lal Isua fakin awm rawh se. Adam khe pan Evi kibawl lo ahih man numeite in amen ngeisak leng kilawm lo hiam? Hallelujah. Amen. Adama rahbeh tur a ni lo va, Adama rapbettu tur a ni lo va, Pathian a fimkhur ngawih ngawih. Pasian in numei a bawl ding laitakin nakpi takin kidawm hi. Bang hang hiam cih leh a khenuai a ding ahi zongin a lutung a dingin a bawl hi lo a. Adama kut aṭangin a duh chuan a siam thei. Pasian ut hi leh bel a khut panin na zong bang hiam khat lakhia in bawl thei mah hi. Adama kut aṭangin a siam duh lo. Adam khut panin numei kibawl lo hi, bawl nuam lo hi. Adaman a nupui a hnek ang, a beng ang ti a hlau. Adam in a khut tawh a zi beng tum kha ding hi, a khut pan kibawl hi leh. Hallelujah. Amen. Adama rap bettu tur a ni lo va. Adam a nuai bawl ding hi loin. Adama rah beh tur a ni lo va. Adam khenuai a om ding zong hi loin. Adama ben tur leh a kut a hnek tur a ni lo va. Adam i bet suk bet to ding a zong hi loin. Pathian chuan fimkhur em emin. Pasian kidawm taktak in ah. Adama chu tui em emin a muthilh tir a, a lo muhil ta a. Ihmut nuam mahmah in Adam ihmusak hithiat in ah. Adama muthilh tui lai tak chuan Adama thin leh a lung he lai hian a awm a, Lalpa in Adama thin leh lung chu a zuk khawih a. Adam a ihmut a nop penpen hun laitakin ah a lung le a sin kikal va khoihsak in. A thin leh lung hnaih lai ber a nak ruh chu a la chhuak a. A sin le a lung tawh a kineh penpen a nak khat lakkhiatsak in ah. Tisa in a awh phui tir a. Tua tak ciang a tasak tawh, a satak tawh bel kik in ah. Adama ruh aṭangin hmeichhia siam a ni. Adam nak guh panin numei kibawlkhia hi. Hmeichhia an tuar a chhel em em chhan chu mipa chu leia siam an ni a. Bang hang hiam, numei pen Adam nak guh pan kibawl hi in ah, amau i a ding in ah. Hmeichhia erawh chu Adama ruh aṭanga siam an ni. Numeite pen bel Adam guh pana a kibawlkhia hi. Adama thin leh lung hnaih lai ber aṭangin hmeichhia siam a. Adam i sin le lung tawh kinai penpen guh pana kibawlkhia ahih manin ah. Pathian chuan Adama hnenah hmeichhia chu a rawn hruai a. Pasian in Adam kiang tua a bawl numei pen hong lak in ah. Sam sei zen zawn. A sam sau pian. Hnar bang sang thlerh thlawrh. Nak bang sau pian hiathuat. Mit nalh tak. A mit zong etlawm mahmah. Awm bawr lian tak, mawng poh lau. A taw a kawh mahmah, awm zong a gol pian. An siam a, Adama hnenah a rawn hruai ta a. Tua a bawl khit numei pen Adam mai hong lak in ah. Adama chuan an en vang vang ṭhin a, a thinlung tlat ta mai a ni. Adam in beltak a et tak ciangin a sinlung tawh muton thei hi. A lung tidamtu, lungdamtu chu hmeichhia kha a lo ni ta a. A lungsung a damsak thei numei hong hi ta in ah. Adama thinlung luahtu chu a nupui a lo ni ta a. Adam lungsung a luah thei tua numei hong suak in. Chuvangin hmeichhia hi mipa thinlung luahtu tura Pathianin a siam an ni. Tua ahih man numei pen pasal lungsim khempeuh a zo ding Pasian bawl ahi hi. Pa in a nupui chu a hau a, hei hi su rawh, hei hi su rawh a tih pawn hmeichhia chuan a ruh aṭanga siam an nia, an chhel zel. Pasalte in ah a zi pen hian na semin kuang sawp in a cih tak ciangin ah amah numei cih pen guh pan a kibawl ahih manin ah amau khauh mahmah hi. Nu in a pawnfen bal deuh kha su rawh ti se, pa hmaiah rawn vawm se, pa kan lungawi thei lo. Numei in ah, a zi in ah, hei, hih puan nang sawp dih cin lawn phei le pen pasalte in thuak zo het lo hi. Tukverh a thlawk tlang daih mai ni. Tua paden pau ah lawn khia mang lel hi tua nikte. Engvang nge kan tih chuan a nupui kha tuar a chhel zawk. Bang hang hiam cih leh numei pen bel thuak zo zaw hi. Ka let man na lawm. Aw, man cia hoi. A ṭha. A ṭha zel lawm. Halleluiah. Amen. Tichuan Adama thin leh lung hnaih lai ber aṭanga a nupui kha siam avangin Adama thinlung tidamtu leh tihlimtu chu a nupui kha a lo ni ta. Adam sin le lung tawh kineh penpen nak guh pan a bawl ahih manin ah Adam a lungdamsak zo penpen a zi hong suak hi. Nu in a pasal kha thupe in ti thei lo mah se, a thinlung a tihlawm tlat chuan a pasal kha duhduhin a chhawr thei. Numei in a pasal pen zawh ziauziau, sawl ziauziau, a baih het lo hangin ah a lungtang a zo in na sem thei hi. Keini Zomite chu kan nupuiten tho rawh, tui chawi rawh an tih chuan mut a tui tlat pa hi kan ti thei lo. Ei Zomi papite pen mel in i zite in zingsang tho tui tawi hong cih lian le bel ihmut nuam lian zaw hi. Khatia min tih chuan mut hi a tui em em mai. Tua dan a na hong mawk sawt le bel kitho nuam lo in a ihmut nuam tektek se hi ve. Nu in tho rawh, tui chawi rawh, puan su rawh, haw ta rawh, ti mai mai chi kan ni lo pa ho hi. Numeite bel kei pasal in tua banga sawi ziauziau, pasal ka hi kei ci hi. Mahse, nufing chuan a pasal thinlung a hneh tlat chuan a duh duhin a sawisa thei. A yang numei pilte in ah a pasal lungtang tungtawn in ah a hih theih nak na khempeuh sawl thei kik leuleu hi. Nufing chuan an pasalte tho hma se tih an duh chuan. Zi pilte in ah a pasal pen zingsang lol ding in ah a deih hi leh. Tho rawh an ti ngai lo. Tho sin aw ci ngei lo hi. Naute an ti ṭap a. Tua a gei a naungek a lum pen kapsak se ai ve. A ṭap bengchheng ta hle tih hnuah. Ihmu thei lo dia kapsak phot. Ṭap, ṭap suh i pa chau. Kap ken, na pa gim lua hi. I pa i ti harh dawn. Na pa phawng kha ni teh ci hi. Chutah chuan pa in zing thawh an chak em em tawh a. Tua tak ciang bang bang zong bel thawh ding pen a pa lawm mahmah zaw hi. A la thawh loh leh naute kha ring deuh a ṭah tir leh mai tur a. A thawh nai kei leh tua naungek a kap zaw dingin a ek dih hi mai. Pa in a nupui in a hmangaih tih a hriat chuan. Papi in a, ka zin hong ngai mahmah ci a tel nak leh. Khawiah nge tui kawhna, khawiah nge tui ka va chawi dawn. Tui tawina, koi tengah um a bel om hiam. Nau ek suk tur khawnge. Naungek dai a pa lai di koi a om hiam. Pa in an ti zung zung mai. A papi pen tangzang mahmah, lawm mahmah lel hi. Engvang nge kan tih chuan nu chu pasal thinlung hneh tura siam a nia. Bang hang hiam cih leh zi numeite pen pasal lungtang sin leh lungtawh kinai penpen pana kibawl ahihna hang hi. Force in a pasal kha hneh lo mah se, tlawmna in a pasal kha hneh thei a nih chu. Aana tawh a pasal zo ngei lo a, a yangin lungtang khoih nam tawh nakpi taka zo thei hi. Rom bung 5 chang 14 ah chuan. Rom a lian 5 neu 12na ah. Adama chu lo la kal tur Isua entirna a ni a ti. Hallelujah. Adam i cih pen hong pai lai ding Khazih etsakna hi ci hi. Adama kha lo la kal tur Isua entirna a ni a. Adam i cih pen hong pai ding Khazih etsakna ci ahih manin. Isua pawh lu pakhat nei, ban pahnih nei, ke pahnih nei a lo ni ta. Jesu zong lu khat nei, khut nih, khe nih nei mi khat hi na. Isua chu minung pakhat a ni. Jesu pen a nungta khat bek hi. Chua Isua chuan tute nge a nupui tur, tute nge a neih tur, a mo tur. Jesu i zi a mo ding i cih kuate hiam? Isua Krista chu Adama ang bawkin cross-ah an khengbet a. Jesu Khazih pen Adam tawh a kibatna singlamteh tungah hong kikilh ta in ah. Cross-a Isua an khenbeh chuan a thlarau a thlah a, a lo muhil ve ta a. Singlamteh tungah Jesu Khazih a khai tak ciangin ah a kha pen sawlkhia in ah hong ihmu hi. Keinin thi kan tih hi Bible chuan muhil a ti. Ei pau ciangin ah polite pau in ah si, misi cih pen, Lai Siangtho in ihmu ci hi. Isua Krista chu cross-ah a thlarau a thlah a, a thlarau a chhuak phawt a. Jesu Khazih pen singlamteh tung panin ah a kha sawlkhia in ah, a kha sawlkhia phot in ah. Chutah chuan a lo muhil tui em emin a muhil ta a. Singlamteh tungah a kha a sawlkhia tak ciang amah ihmu in ah, ihmut nop a sak mahmah laitakin. Isua ding leh vei a mi an ruh an vaw tliak ve ve a. A vei lama, a tak lama migilote, a khut le khe, a guhtangte, satansak, kisatansak in ah. Isua erawh chu a ruh an han vaw tliak ve dawn a, amah a lo thi tawh si a, a lo muhil tawh si a. Jesu kiangah a tun tak ciangin ah, ama guh le tangte hihtat ding ahi, susia ding ahi, a bawl a pai laitak un amah na si khin zaw ahih manin. A muttui laitak khan a nupui tur siam a ngai ve si a. Ama ihmut nopsak mahmah laitak a, a zi ding bawl kisam ahih man Adam dan in ah. Adama pawh a muttui laitakin a nak aṭangin a nupui Pathian a siamsak a. Pasian in Adam ihmutsak tua sungin ah a nakguh panin a numei a bawl mah bangin. Isua pawh a muttui laitakin Rom sipai in a nakah tak khan feiin a han chhun ta a. Jesu zong singlamteh tungah a ihmut nop mahmah laitak galkap mangpa in ah a nakguh teipi tawh va sun to in ah. Isua nak aṭang chuan thisen leh tui a lo luang chhuak ta a. Jesu Khazih nak panin ah tui le sisan hong luangkhia ta in. Isua aṭang khan thlarau a chhuak a, thisen a chhuak a, tui a chhuak a. Jesu tungtawn a kha pusuakin, tui pusuakin, sisan pusuakin. Zaninah hian keini pawh Isua mo kan nih theih nan Isua Thlarau Thianghlim kan chan a ngai a ni. Tuni-in ah Jesu mo i theih nan Jesu Kha Siangtho i ngah kisam hi. Isua naka siamte chu Isua thlarau dongtute kan ni a. Jesu nak pana a kibawl a zi a mo dingte pen bel amah Kha Siangtho nei dingte cihna hi. Pentecost ni ah pawh khan Thlarau Thianghlim a lo thlen chuan zu tho, uain thar an rui an ti mai a nih kha. Aw, Pentecost ni a Kha Siangtho a ngah tak ciang mite in aw hihte zu kham hi ci-in ah phin uh hi. Keini pawh thlarau kan chan chuan nupuite hming pawh kan hre tawh hlei nem. Ei zong Kha tawh kidem tak ciang i zite min nangawn khat veivei mangngilh hi hang. In lam tui lai tak khan in pasalte hming zawt ila in hre miah lo vang. Ya, numei nupite a lam nopsak mahmah ta pasalte min dong le thei lo ding uh hi. Rui ang mai khan kan lam mup mup mai a, kha kha Isua Thlarau Thianghlim a ni. Zukham bangin a lam ziahziah, tua pen Kha Siangtho hang hi. Khawvel chuan kha kha an rawn en ṭhin a, an ti a. Leitung in ah hong gah leh tak ciang, aw, hih mite mihai hi hong ci, hong ci. Nupui ah pawh an nei duh lo a, pasal ah pawh an nei duh lo a. Zi in zong hong deih lo, pasal in zong hong deih lo te hi a. Mahse keini chu kan lam mup mup a, kan hlimna a ni. Ahi zong i lam ziahziahna pen noppiksakna hi. Kan lawmna a ni. I lungdamna hi. Halleluiah. Amen. Isua hminga kan tlan kual vak vak te kha ama Thlarau Thianghlim kan hnenah a lo thleng. Jesu min hangin tai kual ziahziah, tua pen Kha Siangtho eite lakah hong omna hi zen hi ve aw. A naka tui lo luang chhuak chu eng tur nge? Ama nak pana tui hong luangkhia pen bang a gen nopna hi ding hiam? Sual silfaina tur, sual ngaihdamna tur a ni. Mawhna silsiangna ding, mawhna maisakna ding hi. Isua naka tui lo luang chhuak chu Isua hminga baptisma kan chan a, kan insilfaina tur a lo ni a. Jesu nak pana hong luangkhia tui etsakna in ah Jesu Khazih min tawh kituiphumna hi. Isua hminga baptisma chang apiang kha Isua Krista in an sual a ngaidam a, Isua hminga inthuam an lo ni ta bawk a ni. Jesu Khazih min tawh a kituiphumte mawhmai in ah Jesu puan bangin silh hi ci hi. Galatia bung 3 chang 27 ah chuan. Galati lian 3 neu 27na ah. Isua hminga baptisma chang apiang te chu Isua hmingin an inthuam a ti. Jesu Khazih min tawh kituiphum khempeuh man Jesu Khazih silh hi ci hi. Khawvela ropui lo mah ila Isua hming kan inthuamna hi kan ropuina a ni. Leitungah mi minthang pen hi kei piang Jesu i silh nak leh i minthanna pen Jesu hi zaw hi. America ramah Donald Trump a hming hi a ropui em em a. America gamah Donald Trump i min pen thupi mahmah in ah. A hming sign-na order a thlen tawhna ram apiangah chuan an hlau vek. A min sign thu in ah tua thupiakna a om nak leh bel a kilau hi ta. Donald Trump aia ropui zawk. Donald Trump sangah a thupi zaw. Lalte lal. Kum, Topate Topa. Hotute hotu. Makaite makai, kumpite kumpipa. Isua. Jesu Khazih. Chu Isua hming chu inthuam nan UPC ten kan lo hmang ta. Tua Jesu tawh a kituamte pen UPC te i zat ahi hi. Isua hminga baptisma changte kha Isua in kan inthuam avangin. Jesu min a kituiphumte pen Jesu puan banga silhte i hih manin ah. Thlan pawhin a ngam lo chu Isua hming hi a ni a. Khan in ah a nial zawh loh, a do zawh loh pen Jesu min hi in. Ramhuai pawhin a ngam lo chu Isua hming a ni a. Dawite in ah a lauh mahmah Jesu min hi in. Natna in a ngam lo chu Isua hming a ni a. Natna khempeuh a lauh mahmah Jesu min hi a. Isua hming hi hming chungnung ber a ni. Jesu min, min tungnung pen, min lian pen hi. Chuami Isua hminga kan inthuam avangin khawvel hian UPC hi min haw ta mai alawm. Jesu min a silhte a neite i hih manin ah leitung mite nang le kei hong muhdah, hong na tuang hi. UPC nih vang ngawtin huat tur kan ni hlei nem. UPC i hihna hangin kihuatna ding om lopi. UPC kan nih avangin kan hmel a chhe bik chuang hlei nem. UPC a hihna hang melsiatna om hia, om tuan lopi. Kan hnarte chho zawngin a awm bik pawh ni hlei nem. I nakte bang a tawh lamah pai om tuan lopi UPC hihna hangin. Engatinge UPC an huat? Bang hang a UPC mite mudah? Isua hming neitu kan nih vang a ni. Jesu min i neihna hang hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Isua hminga kan inthuam avangin khawvelin a ngai thei lo mai a ni. Jesu min a silhte i hih manin leitung mite nuam mawh hong sa mahmah hi. Isua thisen lo luang chhuak, a naka lo luang chhuak chu Isua Krista thisen kan inang a, amah nen inzawm kan lo ni ang. Jesu Khazih nak pana hong luangkhia sisan pen, tua sisan i dawn tak ciangin amah tawh kizomte i hi hi. Thisen inzawm chu chhungkhat an ni vek. Sisan tawh a kizom cih pen mah innkuan khatte bek hi. Ka fate nen thisen inzawm kan nih avangin ka fate chuan ka pa kan inchhung deuh em an ti ngai lo. Ka tate pen sisan tawh kizom i hih manin ah, ei innkuan, no innkuan a tuam cih banga a tuam a gengen kul lo hi. Nula Than Kin tawh in ka pa kan inchhung deuh em titi se ngaih a ṭha nang. Nungak Ham Pian ten ei innkuan khat hi lo i hiam ci-in dongdong le lungkhamhuai mahmah ding hi. Nu kha Nula Than Kin tawh in a nu kan inchhung deuh em ti se a ngaihṭhat thlak tawh loh. Nungak picing khat in ah ei innkuan khat hi hiang mate ci-in ah gen cian hilh cian den le lungnuam mawh zaw ding hi. Thisen kha chhungkua nihna a ni a. Sisan tawh kizop pen innkuan taktak hihna hi. Thupuan bung 5 chang 10 ah chuan. Thupuan bung 5 chang 10 ah chuan. Paunak a lian 5 a neu 10na ah. Chitina mite. Chitina mite. Mi khempeuh. Mitina mite. Mun khempeuh. Ṭawng chi hrang hrangte. Pau namkim khempeuh. I thisenin i lei a. Na sisan tawh na lei a Mangmuhna i dena pen. Kan Pathian tan van khua leh tui citizen sipai siam ta zaw. Van khua le a dingin ah gammi suahna in na bawl hi. Halleluiah. Amen. Chuvangin Isua naka siamte kha Isua lo kal leh hunah chunglamah kan chho dawn a ni. Jesu in nak pana bawl a zi a mote pen tunglam zuan dingte hi hang. Adaman a nak aṭanga siam loh chu ram arte, saite, sakeite, savawmte a bula an awm, nupuia a duh lo. Adam nak pana kibawl lo tua ak ui tua ganhing tuamtuamte pen a zi ding deih lo hi. A naka siam ngei chu a nupuia nei ta. A nak pana kibawl bek a zi dingin. Isua naka siam. Jesu nak pana a kibawl. Tui leh thisen a silfai. Si tui le kha tawh Thlarau a piangtharte hi. Kha Siangtho tungtawn a piangthakte. Isuan a naka siamte kha nakinah mo turin van boruakah khian a seng dawn a ni. Jesu nak pana kibawl a zi a mote van lamah a lengto dingte hi a. Halleluiah. Amen. Chuvangin, tua ahih manin, Isua naka siam ni turin thlarauah kan piangthar anga. Jesu nak pana bawlmi a zi hi dingin ah, a hmingin baptisma kan chang anga. Kha ngah in ah ama min tawh tuiphumna la ding hang a. A thisen kan in anga. Ama sisan a dawnte hi ding hi hang. Adaman a naka siam kha nupuiah hmangaih taka nei angin. Adam in ama nak pana kibawl numei pen it mahmah in a tenpih mah bangin. Isua naka siam Pentecost kohhrante hi. Jesu nak pana a piang a kibawl Pentecost pawlpi. A chunglam aṭanga lo au veleh kan chho dawn a ni. Aw, tunglam panin hong pai to dan ciang, aw, nam dan ciang a lengto dingte hi hang. Chhandamtu au anga lei ram kan pel tawh ang. Aw, i Topa in hong saptak ciang a hih lei nusia lengto ta ding hi hang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Topan a thu thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. I vekin dingto ding hi hang. Pasian mi siangthote a speaker dinga nasiataka a zate i thugen kingaicim thei lo hi. Nungta in tawntung nuntakna kizom, lungdamna thubucing i pute tungtawn panin ah i zak den manin ah Pasian hehpihna phat hang. Tua in ah Reverend Kam Khan Kap pulpit hong luah henla, hong paito henla, thungetna hong makaih dingin ah ka sam nuam a, ama lunggulhna bangin ah la sa ni cih leh zong ama thu hi henla, hong paito suak a. Zomi UPC te sungah thungetsak ding tam mahmah hi. Kawlgam en ni ci leng gal le sa tawh kidimin tua sung mah ah zong PG Pentecostal Gospel te ahi zongin tu lian laitakin ah Suangsang khuatak ah zong nasiatakin ah cialpi a kibawl laitak hi. Mun tuamtuam ah Pasian thu kigen thei loin om a, tua pipi mah in ah a luangkham a Pasian thu a gen tampi tak Khazih sungah i mel theih, i naseppih tampi tak om hi. North East India UPC sungah zong Pasian gam thak hong pia zel in ah a pawlpi tu sun in ah hiah Pu Lal Rin Sang a gen mah bangin ah a den in ah zong gen hi. Pentecostal tate pen leitung bup ah hun tomno sungah tu lian laitakin pawlpi a kibehlap pen. Unaunu Meshaw in zong gen hi. Missionary 200 leitung bup ah ei UPCI affiliated tungtawn in ah om i ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thumanpha lian tak mai i za a, a taksa uh le tawl dingin ah ka lamen i siate a tawlngak hun uh om vet lo hi. Ahi zongin ah a theih tawp suah in ah a hatna khempeuh nang le kei Pasian le a pawlpi a dingin ah a kipiaknate tuni in ah thupi ka sa a, a kum kum pension khin hi. Tangzai si zong Topa'n zasak lai ding hi. Amen. Sia Michael mahmah zong nung in ah Sia Kama tawh kithuah in ah speaker ding kisam hi. Leitung bup ah tangko, i tangko nasep ding pen vankhua le tuisuahna ahih manin ah tuni in ah eite laizang ah Burmese coordinator Sia Kap Om a, amah hong kihel thei in i hangtang mahmah a, thungetna hong makaih ding a, hoihsak bangin ah tua khit tak ciangin ah a tawpna amen ci thei dingin zong thupha piakna tawh hong neisak le i lunggulh a, i siapipa i zahtakna le Topa i pahtawina khutbetna tawh amah muak ziahziah ding hi a. Amen. Lungdam hang ei. Tuni a i zakte tuni bek tawh beisak loin ah i pawlpi website ah pai zelin maw, tuate ngai kik zelin ah a diakin ah i tate i khangthakte bang tel lo uh ahih ciangin nu le pa in ah hilh kik hamtang ding hi hang. Gen kik hamtang ding hi hang. Theisak hamtang ding hi hang. Tuni in ah i vekpi in ah thu ngen ni. Leitung bup en loin ah ei Zomi UPC sa sungah en in ahi leng zong i thunget ding tam mahmah hi. Kha mangthang hi loin ah tu mangthang i kaihkhop kik ding tampi tak om hi. Mi khempeuh tungah tua mawhpuakna nei hi hang. Thu ngen ding hi hang. America ah, gam dangdang ah, Malaysia, India, a tuamtuam ah maw, tuate a ding zong thu ngen ding hi hang. I taksa tawh zong pang ding hi hang, genkhiatna tawh zong pang ding hi hang. Khangnote YouTube mate, short video khawng bawl ding in ah tuate share ding e mate. In tuni in ah siate, i makaipite tung pan i zak thuman thutakte mangngilh loin ah ciamteh in ah hawmkhia ding hi hang, pungsak ding hi hang. I vekpi in ah Topa tungah ki-apna nei ni. Tuni in ah gupkhiatna bucing a ngah nai lo i om a leh tuni Topa'n i pianthak ni dingin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Jesu Pasian hihna ah tel nai lo a, ama min tawh mawh kisik kik a, mawh kimaisak nangin ah Jesu min tawh kituiphum nai lo i om a hih leh zong tuni pen nang a ding gupkhiatna ni hi. Kha Siangtho ngah kamtuam pauna na pau nai kei a leh zong tuni pen ei a dingin ah ni hoih pen, tuni pen ei a dingin ah Topa ni hong pia lai hi. I omna ciatciat panin ah i lungsim takpi tawh ki-ap ni in ah, i vekpi in ah thu ngen ni in ah, tua ciangin ah a tawpna ah thupha piakna tawh khum ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Van le lei bawl a, mihingte bawl a, nangmah tawh kibangin ah bawl in ah Topa nangmah kiang tung kik dingin mihingte nong bawl hangin ah Topa Pasian, gulpi hangin ah Topa nangmah na hihna kitel nawn loin leitungah Topa Pasian thuman loin ah zelin, tua sungah Topa nangmah na tate thupha nong pia a, nangmah Jesu Pasian hihna Topa Pasian telin thei in ah nei theihna thupha nong pia. Jesu Khrist ka Pasian Topa na min kong phat uh hi. Vataka shadala balaka hishedekese. Tuni in ah Topa hih thuman thutak in leitung luah kik henla, hih thuman thutak in ah mihing nuntakna ah luah kik henla, nangmah bawlpa Pasian na hihna mite in hong thei henla, nangmah min puan bangin a silh in Kha Siangtho ngan kamtuam paunate a zang kik dingin Jesu na min tawh a thakin ah thu kong ngen uh hi. Vanglian Topa Pasian, tu laitakin hih sawltakte upna Topa thuman thutak a um, gam tuamtuam ah a om Topa Pasian a sangsa mite Ka sanggam u le naute adingin ah Topa thu kong ngen uh hi. Leikiu li pan amaute hong khawm tuak kik inla, Topa Pasian nangmah, aw a nungta Jesu Pasian Topa a phat khawm dingin, a bia khawm dingin a salsuahna panin Topa nangman hong kaikhia kik ta in. Babylon luite gei-ah Topa Pasian nangmah a kiphat theih lohna panin hong kaikhia inla, Kanaan gamah Topa, gamciamah, gamciamah Topa a luah kik thei dingin na tate Topa nangman thupha hong pia in. Tuni-in ah diakdiakin ah Topa Pasian, aw India panin ah ka siate uh i bangin ah nangma thuman thutak gen dingin thupha na piak man Topa lungdam ung. Cidam khansauna thupha na tate tungah om henla, nangmah lungdamna thu Topa leikiu li-ah a kizel semsem nadingin nangman hong zatsak semsem lai ta in. Hih nangmah thuman thutakin ah Topa, aw keute khang bek hi lo, nangmah nong pai kik ma dongin nangmah thuman thutak a ki aw zomsuak dingin Jesu na min ah thu kong ngen uh hi. A diakin ah Topa Pasian, hih America khangthak Topa ka tate uh Topa lungtangah nangmah hong kilang inla, nangmah teltheihna lungsim Topa tate tungah nangman a thakin ah hong pia lai ta in. Halleluiah, Topa Pasian ka lung uh dam hi. Aw nangmah gupkhiatna hangin Topa ka lung uh dam. Mi tampi takte pilna in Topa tel zawh loh, aw hauhna in a lei theih loh, nangmah theihna Topa nong guan a, nangmah nong theisak a, nangmah nong neisak a, nangmah nong upsak manin Topa ka lung uh dam hi. Topa Pasian nangmah luah dinga nong teel na tate ka hih manun, thupha ngahte ka hih manun Topa ka lung uh dam hi. Leitung bekah hi loin ah Topa vantung dongah nangmah Topa Pasian a phat ding, nangmah gam a luah dingin nong teel na tate hangin Topa ka lung uh dam hi. Minthannate khempeuh Topa nangmah hong pia ung. Ka neih lai uh Topa Pasian hun khempeuh ah zong a lamdang Topa nangmah ompihna na tate tungah hong om tawntung lai ta hen. Vanglian Topa Pasian na min kong phat uh hi. Tu-in ah Topa Pasian nangmah biakpiakna hunte nuamtak nong zawhpih mah bangin inn le lo zuan kik ding ka hih manun cidamin ah Topa inn le lo nangman hong tun lai ta in. Vanglian ka Pasian Jesu a Topa na min hong phat ung. Eite hong it manin ah Pasian ka hihna nusia kei ding ci loin leitungah mihing bangin hong piangin gupkhiatna bucing hong pia hi. I biak Jesu Khrist Pasian ompihna, amah gupkhiatna thupha le ama makaihna le thupha in tu laitak kikhawmte zongin online kikhawmte le a za ngai lai dingte tungah tu le a tawntungin Nazareth mi Jesu Khrist min tawh hong kip hong om tawntung ta hen. Amen. Lungdam hi. Topa'n thupha hong pia hen aw. Topa thupha, Topa thupha. Zingtak ciangin ah kikhop nai 2 a kipan ding a.